Afio maya, ilo ainga. Leno fuanga e matua fata waina iso o stangata. Au e fata pena I mono tu wa eziato, siaki mua mua o pepa balanga I da malaiva le tele. Ona e anga ine ilo tuto wavandi, o lo o yai le tatou VIP terminal. Ma e whaanga solo ai roi le security. Ona e ulu whalero lea I se vai ngai matua I maho whatele lava lona mātou ofi. Le whale olo airport VIP. O lono winga o oe o se tangata matua tahua tele ia te matou. E te se ei le malu o te tonu o mātou potu whaatari ma mai moa I ata ti whanga whaafiafianga ma so o se porokalame I a mātou wala ata ese ese. O au mea inu uma matau mawha Samoa ese ese mo re taimi mua e te tau nuu mai ai e le eiso na te tomu a o whaatari ai lau whai malanga ese atu. O nei whaamarianga uma e te maua I le na o le se lau sa lima tala mo tangata mātutua a e luaso lima tala mo whanau I lalo sa fulu lua tausanga. E paulava le mea te whaia o le totongi online o na whaali leo lauri City I le taimi e te taunu wai. E te whaonga ina so o lava se vaenga o le VIP I le pito lunga po le pito I lana. Mo au whanotanga, Zoom, ia po ni mahalolonga popua o ta pena I lau whai ngamla. E sili lava lau ainga monu, le whanaiolo airport VIP ko. We will not hide. Famalosi keep the flame alive. Samo strong we will survive. Yes, it's safe. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit join us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Oi, go! Come with me. This is where our adventure begins. Pese atu mafamatala Lomutamo fiele mafaya upuna famatala Uanu berata sifo ioe ile pacifica La Samoa La Samoa mafai on the
pea o te alofa ia te oe la Samoa, la Samoa, la Samoa. You call it paradise, we call it home. This is Samoa. La Samoa. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Soi fu manuia malangi ma. O lo ingo o matai a leota sinau mea tau whao. O a ua lo ia Samoa I nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers. Mātou te fisosoani tangata o a whaina mai ta avale, whale whenga luenga na superannuation claims. O le manulau ti o le mātou au nanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma fesoasoani I tangata uma o le Pasifika. Aisea awa e tā ua e le mātou ofisa tangata o le Pasifika. A whai o ese tangata e mana o mia se fisosoani, wala au mai tatou ofisa nei Prispeni Australia le o fitu, tolu iwa lua wha iwa lima whawha. Mo le whaongaina o le talo. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colors inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. Yeah! Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, upgraded, and designed with you in mind. At Waleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience.
Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Whaleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. System lenei le Thames, ia le tatou system lenei. Ua whamani ai le tele o tupe sa le mafai o nao ina le tatou ofisa o tiute. A ua whamau whailonga ina le tāua o tupe te tau o nao ina. Ele mtanga luenga o lafonga e ala i le faʻasoa ina, ia ma le tūlanga le whaamaoninga o tupe e te tau o na tōtongi mai e le au whai bisinisi mo lafonga le malo. Mai talu mai na amata le nei whamoemoe ua mai tawina le tūlanga o tupe mau whaopopo. Mo le tātou malo e ala i tupe ma lafonga tōtongi mai. Le sola na tue whaamaoni el kapineta le whaawawina o le nei a me whainga luenga system. Mo le sirima tausanga. E le laloi folo na tau ma le tasi ma le wha tupe peretania euro. Ia mai whatu saina na salo pela lata le 5 miliona tala Samoa. Pe tusa o le tasi ma le tasi, po le tasi ma le lua, i le tausanga, le tupe e whaalu i le monitoring, mo le vavaia o le nei system mo tatou. Ia lo tatou mo le mawina, o le tupe o le lava whaatupula ia i le au ino la fonga ma tiute. Ia o lo ta oto i le va o le iwa se lau i le piriona. Tatou tupe le tuli le tatou tala whaatau, le tupe le tāpena nei. Rono winga, e tauna whaawau i nei matau putaua. Mai wa iai fo i le susu e ngar matanga luenga ma le malo. O lo iai ni ngar luenga tauna whaare leia. O mai tau ina pea iai nisi o pisinisi e le o a ngai whainga whaavae ma e le o tatao i le 5 taitaina i le mea e tatau na iai. O le apopo inga lava ia le tātou tunu ma le au whaatau tono whale loa. Ia tā pāsau li siti po o le a lava lau whaatau e whai. Whaatau e amata atu lava i le tala e o i luna le fia se lau tala. E te tauana e tā pā li siti rina. Ma li siti rina, e wha mau whailonga inai o sa o le tau o le loa. Ma lo wha maoni tulanga li potina o le o loa a ngai i mtanga luenga o la fonga. Ma o ina e mawai so ta inga wawala lata o ngā lua whātasi. O tangata whātau, ma le au wau la fonga le tātou tunu. E lau le so na pasi alo i aere mta upure nā le toi whāwawina o le tātou TIM system. Nona lua hua pasia le tātou malo i le so le 2 miliona whāopopo. Mo tonga fitinga ale soifo malo loina. Ina o mai ai le sfuru mon tupu fo I miliona sa whatatia I lalo. O tātou tara o tupe le tau whamanei. O ina e tau mai ai le te le lava, o le tūlanga o le tātou tupe whaalu. I le soifo malo loina e ala lawina atu o tātou tangata mo tonga fitinga I atu no mao. Ma I leo māmarwa ai mta upuni nei. I ai wha moe ngā lua puna wai pēr mta ngā luenga. I le tūlanga I siri mta le whengai, I le puipuia na ilo le tautonga fitia. Ma ua pasi alo I el kapeneta le isi tino I tupe le nā, e wha wai, si e mai amnita le tupe pe a wha pēr leto o tele, ki tātou tangata ngase mo la winati whafu. Ale maulawa ia, ia sa tātou a mata I whalema I Tasi New Zealand. O lea ua lua, tolu whalema. Tala les whalema I fiti. Tala whalema I intia. Wata tala fo I les whalema I luai whalema I intia. Amo I les whalema I saina. Olona wing. Whatupula ia pea tu langa ia mo whamoe moe. A ele ngai ngoinga o ngai o yailim tanga luenga. Tala mai le nei walu masina. Tala mtula I mai tonu tato whainga malo. Tau pule nisi o swinga tele. Ala il tūlanga o le. A mingo tātou fō mai o musini fau, fau sia o nisi o whare mai fau. Mō le tonga fitia o tātou tangata I nei.
E lava ua vai ua i tangata o le mwhaina ave a ua mai fo mai tong fiti tangata i nei. Ta o tona fo i le fatu, uta, ate, fatunao, me uma, le tātou te muni mawina le te muni le tātou atano. O le so fo ina te pasia le pepa lo ia i le tūlanga le whaalau loa. Le tātou so i fua malolo ina e ale le tūlanga o le Awareness Foundation. Ua te tau, o na te wha malo sia tūlanga lea. O le puipuinga ina ia tina e whatasi le tunu e ala le puipuinga me uma. Mai suka, mai fatu, toto mawalunga, me uma lava, ua te whatu la i maritu lafo nei sa whai matu. E ngā iei le tunu e tūlanga masani e ngā lua whatasi uma pule me maluari i whai pule. Pule no o matina, ma sui tina, ia maritato malo. Pui uma tūlanga ia warwhala i titino le tato ngase whamatoto. Ia tainani le to tele i lato wa fia tūlanga whamai o leo wa matua te le ai le tato tūlanga la matia. E ngata i leo tato walam whanau. Ia o lo taun whai pele a wala puipuinga au mua lato soifua. I to tonu o le whasoloina o le tau eweina. O le tausia o soifua malolo ina i mai pāneni. Me ai e tupu altina soifua malolo ina le lei. Ia e awane i tue whatupula ia ai whaama i le pipisi leo tātou moni mawina le teminei wa whailava si o ngonga mo si o tātou tunu. Le so sa whailo i atuai i le au malanga mai tutuila. Le extra o la tau nei o lo o fito i tonu ma le puipuinga o le telecommunication i tutuila ma manua. Ma peon si fia le sa au malanga i tutuila le te mil tau sanga nei so ba vala lata ma le fia ma le liko vana. E whaatala noa le awala soso ani mai e tutuila ma manua no Samoa e ana i tatou cables. Telecommunication cables. Ina ua whato ai mai se tasi o company te rea le ralolangi tonu Ameriko kuko cable. Ma le sa balau mai iriko vana e te tau na whailo ai ma lima whatasi Samoa na neim tau. Le lawa ilunga ne o penga te whailangi ma o penga te whamatalanga. Le awala ua whaa tūlanga ina e ngā rue whatasi ai le malo Samoa ia mene malo Amerika Samoa. O whaatulanga ai le awala pito i sirio na lelei. E whaangai oi mai ai ia le whaamanianga lai Amerika Samoa. Ia tātou nei. Ai te au mala muri mau o ta oto i tono Amerika Samoa nisi o waia malolosi o sota inga. E angai sao mai lava i Amerika i Hawaii i Amerika Samoa. Ia tātou. O leo tau te tā milo atu i fiti. Tātou to o Southern Cross. If tātou tau nua isi mga ala esesi. Ia ana whatua tātou o le awal paipa le tātou te mana mia tātou o vave le lei. Iam tau no fie. Le sola le na mātou wheloa iai ina wa uma whatal te noanga. Ma le extra Amerika Samoa. Ma wha mau whaelonga inai. O le anga lua whatasi Samoa e lua. Toso mea le keipole mai Amerika wai tutuila tātou. Leo whatulanga. Ma le tele o sosani na mea uma. Ia e tau ala mai le malo Amerika. Ma e tasi lef sosani. Ono lo tātou whaipaanga ma malo Amerika. Ia le ngata i lea. Whamautu inai le tātou whainga whiangainga i le ato Samoa. A whamausali ai ma tātou tara noa le awala pito i siri na relei. E mawai manuia mo malo i lua. Ia, o le sofoi la nafi sa whono el kapeneta i le tātou komiti o sisi ngā fua ua tāpena tātou ua amata ai fufuanga whai e ala le tau pulenga mo le tātou sisi ngā fua. Pe i ana nafi foi i a sāta tala lo i ali liki kirikiti. Oka. O toi vaile le tele lau liki Samoa. I ngua sāta le toi whaalongo e iaso. O le leona pae le la au mui whalani mo le pula ti finga
ia paula tele mala no mai tanifo le vao wa nifo ia teino leia male tele au tama mautina malangona le nganga fanga tia ina wa ava yatu to fa imal tatu talonga le ia o te suma ia i tali mi lo mo fo mai sa tu mo mala ta alo kiti pananki ia fa stai fo wa mo so tangana Tautai A'e orke kiti palanki. Ia ua nei tia ia tātou talonga. Tā ua ia le tātou vai le mesa ola mai tātou matua. I le tūlanga ia o me ese ma tūlanga o talonga mwhaanga tama whapenei. Ia whaftai le li ua mata. A tātou pokalame e whai lava si mafala o tātou pokalame. Tiele mata tātou pokalame le sfareile. Asfareile sa vali umai au taalo o le tātou tisinga fua. E luas furu mo tupu ia talonga ese. E whai ali teimi o tātou tolu aso lea. Whai asi te leo o tātou pokalame. Ma u whai longa ina. E mata umal latu sa vari wha lauloa misi sieri fua o le talonga i la asfareile. Stona i talolo, mo le talaina o le falfono, ma le Moto lu sasanga, aso sata to pespesenga, male loto si singafua, ia asona fua, aso lua, aso lululo. Ia fa solo lol tato por kalam, tato si singafua. Paulava le swinga, le ia il temine nei, ua le mafai o na awai mai, ia sa o tutuila na manua, ina ua ta oto fa tasi nisi foi o lato fufuanga sa taupule mo le nei masino. Io lea, tātou lava i o le valaudia. A whai tau wane ai le lei, a whai fo i le ai, i le umal whai aso le ri. Ia e whamu mui lava le tūlanga o tātou si singafua. Ia o leu whetuna i ai tātou, o i lava tātou whautasi a wanoa. Ia o mena lela whasolo. Ia o le so fo i sa whiritanga ngai nisi o wanoa. Te iao, te iulu o le whenga malo, tono mtanga luenga tektasi. Ia sui foi o mtanga luenga tektasi. Whaurulunga ma sui whaurulunga. Ono o whansoro lava i whiringa o lo o mai ei tātou whaiunga o lo o mai el tātou komisio lau whainga luenga malo. Ia matu inatu le tūlanga whamai moe ina ia wha maonia lo al kāpeneta. Ia maamata ala tau maluenga. Mai tawina foi le nei vai aso, ma le nai vai aso utuna iatu le a whea pea le au whenga luenga le malo, malanga le malima le oti. O lo whai lava si pe msalope to lua, to tolu, to wha. Ia le pa ia foi mani malu o e sa whainga luenga, ma o lo whainga luenga pea le tātou malo. Venea vanua vatul wha mai senga i ainga, anau, ainga poto no le malanga le malik mureoti. Pasia foi el kāpeneta, le malanga atu, nisi o whaururunga mtanga luenga. Sisi o manga, ono se tasi foi o le tatou au whainga luenga le malo, na alwe si ngase mo maliu ma lae lango maui New Zealand. Pasia kāpeneta ile so, ia taulava na manaia, na latu foi tautua le tunu reala i ni wha ngoma. Ma lo fa solo foi inicio tūlanga i lātou foi inicio sa a whea le malanga al mariu maleoti ia a o tātou whenga i pēr. Toi foi nia wanoa tā ua e batua le wha mai senga ia mar wha mawhanwhananga ia inga i te tōlua mwhanau o loo a whia le tātou wha mai moi. O loo wha solo ngā ruenga le tātou whanawhautua e ana lima sutasi i tū malo i ona vaenga ese o lo whasolo i pere tu umar wha muru i nato tupe. Ar tato mtanga luenga tina mtamai tai muli nek taimi. A whasolo i tulanga umma mule. Whatulanga ina laiva le wha wina. O le tau tua ma le wha wina le tato polo keti o le atina ina. O nu umai tu malo. Tono le tato lima sutasi tu malo. Wadaso nei foi ia na malanga lo i mai foi nisio ampasa ma
tulanga hoi komsina sa whela I fo'i male hampasa al malo Belgium. Ya, pensi fia I nā tonu fo'i le yeili tata ofisa tu tonu. O le tasi o malo o le voin tata o whai paanga. O le tasi iwa fitu lima. No yei fo'i tūlanga le lei o tata o sotanga. Ia na me uma whanau malo, ia na o mai na muli mai tusi. Alo ia la fianga la malo ia mawhila I tūlanga alo ia le vai fafo. O lo o whatula I lato ofisa I Australia. Ia malwhama moa isi temi whatu whole lato ofisa I Samoa. I whama nianga le sotanga wawala lata. Ia mese fo I tūlanga o sota inga mo wai fo I tātou tangata whainga luenga. Ia e pēr pauna nei mta opu o manatu whala ulomo meeting. E tasi si whala velave tautai vale ni lipoti mai te au pōne pō. O se loli ni vea I Javik. Ia o se au mo vau tu lo lava mai vau mai whala lili. Lipoti na lo tu ina mai le tanga luenga le reo. Ia alo ia fo inisi o tino mari liwo lo tā lia le teimili native. Tau tona whapitoa, ina nisi koi sa fia I whaabila whafosei, ia maa fia I whaalawe lave le maalo fia, o lo whaatali e tonga fitinga fo mai, ina tōlanga o whapena wāle tātou whamui moe. Ia ala te lenga sa molo manuia me umali tātou whainga malo. Whasolo petulanga masani, male asongfua tau les whareile, ia mali tātou asoruru nei. Ia whaftai tu e fia mali tātou tu sitala e whaot tātou programe. Ia, talatu la wanoa, o ia sisi e tā mua, nei aso mali tātou programe. Tai sau noa lau whionga te itai o natunu, mo le fosanga manino fo. Au lau tongoa tu iei, mta au pulen futa o manea tu hawha mole mole le. Tatou fo mai foi le whapitoa, leo e sau no lo iei tino mali liu foi lo tālia, ia. A le fo te mana tua le tatou whanotanga talua I le si foi vai te meo leo ta oto ia le tūlanga foi leo lau ina mai o le tatou fo mai whapitoa le poli pathologies, ia lo whionga le minsta o tanga luengo leo. Po feo ta oto I le te mea le mata upune ia. Ani mele sa tatou iei, whaputu putu mo liu. Te long dia po le lima po le ono. E na amilolo te malo fiti le na sau. Al te malo fiti, whai asi te leo na pili. Ea, o le lau e mawal tātou sotanga mani usila. O le lau whasolo te mini e le ise tau te le, na o launi na mea no fawai, na mea mo whampena. Na o le whasolo. E fua lava la o le I tau le manga whape al whawhaingo fiena. Langa tātou te rei lope tō fiatanga te mari riu tonu le masi mea tasi. A peo se fuatanga le tau whai. E o loa I tūlanga I whaai mamao. Not below 5. Tau lo len kiliki le amaingo le. O le tātou pathologist. A peo tūlanga le na. E I whai le taimi te ia o se whaafua le mea. Tasi le vaiaso a tele tangata mariliu. Ia po se me whapena. Olo ia tatou sotanga na manisila temini. Tai, nei sau pisili whaman mole lau whionga. O le tūlanga tatou sisinga fua. Ia le na me tau atu wale wawa manino le aso lusfulu I vai o le masina nei o le savali le a tatou auta alo. Po ye se mo foi le malo ia le fta o matu le tatou tournament o mange yo le sisinga wa me mafa. Te le tatou pine na mawai ia le ngate le la kapi po ye se mo le malo. Yo na ye ni fa man mianga mo la tou fo le tulanga le fa mo. O lo te pena mari pepa ale tanga luenga talonga. Mana self-knock. O man whatonu ina o sfuru ni tau sanga li te mun whamanianga tangata. Aolo I aipine whamanianga tauna whamatu. O le status I singa fu ele solua. E whatau nu uele whamanuile. E elte tunu e tonu toru vai aso le to e le iorsi singa fua. O pasi e kapeneta
I lato o le sa whātulai mai I lato whamanianga. Ma whenga whaavai. E se whenga whaavai, len tatou tau pule mama. Au whenga whaavai, fau le utau tapena. Ia whala I titi mai lalo le mawalunga le mea na race ai le pā no qualification o whamanianga. Ia, e tūlanga I le tau lia tatou South Pacific King, pela whanongongo tu ni mā. Ai, olo iai le whamali se ia mai ia tūlanga o tālonga whaavau malo, polo Olimpeka, ia po Commonwealth, ia po World, po la lava le status olo iai. Ia na tūnai la ia te mea hola le tatou tālonga le na umane si singa me mafa, polo Oceania, po South Pacific King, po whelava. Ai, o le la whatonu, we will have an occasions of giving out o whamanianga. E whaila solua. E whapine I latou wa tatau na qualify le tatou whamoemoe. Lo fionga le sa fasili ka mole le hono fau tua ia pon la to pon pa mai. So le la umai ia le ta sang fa tupe. Ale o te mana tua ia le special account fo le na ave ia le si vai ngol tupe la le toi mai le ai tu malo. Po la sa tūlanga la ia I patata ingala pe o isi tū malo le fa pe le wa tua la ta I vars full wafi. O lo tonu special accounts le pe fa matu ai le o le 2 miliona le pe o la tūlanga ta o toi fa mo. O lo fa solo le process alimtanga lenga. Mantua ala na fa mamudu tupe. Wa to mai la to ripoti. The money will be secure inside the special account. Mantua o toa o voltato temi wai tato tala tupe to ya o tupe ni tu fa tasi me tasi to e fel paketti. Al special account la. E ave ya specify ya tupe tu malola o manga allocate. Pa wala le mea le mai o le lipoti a tu malo ia release la to tupe wala o mana o a tupe. Special account is an area and it's a place if API. E le to e tau whaia se tonu le tupe lea. Wala o mana allocate mo le tu malo ma lau whainga. Ma mena lea e whatu la I temine nei mantua o lima so tasi tu malo le iei nei. E iei te fono e lei to e fo I mai. E lau e te fono fo. Ia, ona tau fia lolo le releasing o isi vaenga to toi o tato 3 million. E te toru se lau wafi. Ona le tau nu mai lava ia ili poti ala tau nei e. Sata te fono. E waba airem te nga luenga marka pene te le asore nei. E le te tau ona whaasala I fua le te fono fo le whato aluatu. I le tuai ma le mai I to tono li poti. Te fono le to e fo I mai. Ia, o le lau au tasi e te tau na whaile whainga e release le tōru se lau muli ina ia amata fo o te fono fo. A o le te fono tuai. Wha o mai tato ripoti ana ka te wha o mai. E o mea e le special account. Ai le I whale tato I le 2 million. So the 2 million would be the new budget mo le paketi fo lua ono lua fitu. Al tato special account I tupe into toi mal tato tasi tesi ma le baru le var will be in a special account. E alu I tato special account. Atalo fatu I lau fionga le taitai o le atunu uli nei tūla. Ia o la ofisili mua whamolmole lau fionga e le I o te iloa e le I au fia I lau saunoa ngai staimi fo I wamawai. Ia o pole a se tūlanga ua iai ia le fuafuanga foi lea mo leo e malanga mai ni usila. Ina ia fisosoani foi lea I le suasua ina o le maliu o tu au whamolmole lau fionga. O lewa I nei isi leo. Mantua le sim tau pu phone tau pu lea no utala noa tuai. Na whaila utusi le malo ni usila. E mana mia so sani mtanga luanga leo. Mol whaile leo mtanga luanga leo. Mana mta pura le vavao ine.
O le lava lawa ba tua mana matana malanga fua isi o so epe mo ira utala. O le whamauninga ra utala, o tali mai ni usila, e mai leo leo. O le lawa ina isi leo leo. E awa wai mai te tono mtanga luanga atore, tasi se area. Tulanga tau prosecution, tulanga tau susuenga, tulanga tau intel, administration, whainga o mea whamsinonga. O le overall na mai ta pena le o loto I whale o tanga luenga leo leo. Ai aila malafsosoani whauwhautu, e te tono susuenga le mele te tau whai. O lewa uma na fili le vaenga whau e toe a mata susuenga le tau puna le hit and run. Ala iai ma le leo e fesosoani I le whautua ino al komiti lea. Tau an wama malanga leo te vai tu po irunga le Facebook, oko. Matua e se al mele na fufua le malo, malawina mai o leo mai niusila, e se al mele po I osa fa I whapea o leo te tautala se atu, e leo ini leo marisusuenga le mele. Nana mai leo mai whautua I a tatou wale mafai na mua se tasi. Nau wale ini le mua. Wale mfai tatou whai. E ere leo sa whai tonu le. Al komiti leo lau mana fili al komisina leo e mai to a mata atol susuenga le mele. Mai ai ma leo New Zealand e whautua ina al komiti le. Ai wo manatu e wo vele ba no mana e lau siri wha mamala matua I manatu lang. Ala wo mana fili le il komisina le teen folk e a fia I lato e mai e toe a mata lele. E tato mele po ia o so ia maua. Nai lau fionga pe ona e mafua ona fesili lau fionga ia. Ona iei fo inisi o te pau whamtalanga wa tui fo ilunga o penga ta whailangi. Ia leo lo whapea mai watali mai ia mtanga luenga New Zealand whapea I le se jurisdiction a leo a New Zealand mafai e ona lato so e ina ia le mata upule ala o fionga whamolmole pe o mafuanga na wala iona fesili. Advice. Lupuna na sa lato tarira na ave. We are here to advise le malo mal susu engore fatulanga to tatou. So one of the police officer malato ne mo el fautu al tatou malo. Of course o lato e fa pe mai se restriction o. Na to la tonu mena le pule mai ai o mai if so son ila so son tatou mai if so ele mo. Ola tu wa ala fa pe le mo. Ola fa pe ni matifila I vol vasole. Ma le ai komsina Australia ola foi tu mella tu tau au I meu o tatau na fa umama al tulanga I fautuanga ia na fuanga na no mai tana te o tusino o vea ile mele ile hitenran mai il tarina mai ato le to di me so sani mtanga lona ato Ia au tai ai lava il ta upule I tono le mtanga luenga leo whamulmole. Ia ona la o fionga o le minista o le mtanga luenga foi. Ia wata vava ai atu ilunga o penga ta whailangi. Ua tele lava whamtalanga wa nginga solo. Ia ina fionga ia li o whatau malama. Pe whamaunia la o fionga o le ua whamawai ona o lea sa taufia e na te e whaulu ia le vaenga foi leo le cybercrime ma le mtanga luenga o leo whamolmole la o fionga. ai Ia li o whatau malama. fama fia O pe ua mana Cecilia toi po o mai se report. na pa wan mele na tu le official leo sila fa una wai iaile susu enga na fa leo ma fa una wai ia fa msino masilia samo na fua le ina komsina po fela malo si ana siliatu ia ana pa wala meno lo tu fa fa nga wenga ia au tele lo tu fa ma vai e mo in natal Pe o le vaenga na le ua o fsilingi ai la o fionga no pe mo I whamtalanga pe le ai. so ia mo in afsi mele e ka wala kim se e kusa ka E whamtai o le mana malama le vaenga la o fionga. O le simata upufa molmole mtanga luenga lava o leo. Ia pol pe o mai se whai unga voi le isu enga
a leo e toʻalua ia sa tuua ia na liki ai tua ia report I whamolmole lau fioga. Ia, lea te whātali. Pawale upu muri lea sana men komisina lawa I limo lo I sili. Te loa e simtaupu le te maua e tatou mau se tali. Si I tatou tāria pēr. Langa malanga lo I sili manua wala watu nei sa udola va te fisili mai nei va pēr. Au bile tu lau malanga lo I sili la elwe. Kono ni sila. O le ase tūlanga pa o mai lau fionga minister al tangal wenga o leo ia le reporti fo I lea o le suenga le sa fai le ano fale o le tangal wenga. Whamolmole. Le asasa uno ai lau fionga le am tangal nei tausanga. Ano, o le laanga na o le mea lea e maile o leo I mai fafo. Hawa pēno whatu no tausangas specifically to the hit and run. Ai sau le tōsani New Zealand wa sau uma le tō lima lea e le overhaul ato mo le molam tanga alwang. Ia o te losi lo me uma le lato susu enga. Ia na mele se lato tali. Ele na o New Zealand fo ila. Na to si fiel te ato paanga wavala lata ma Australia. Le fo le sau Australia lo Tamo mai le tima inga mo tatou. Ia, lau iunga te tagi ma goe na ngā whaafu mo au tulaga. Ia tatou ai ngā tustana. Nga I pēr tatou sini whamo kongo nga me mau tino. Pe le toi te lia ina sa tatou sini pe sa ungoa ia matou sini. Ia ungoa mene pini whamau mene whamau mo tu. Ia pai tōna tani la whiunga te tagi ma goe. Ia e ringa tātou whamau mai whapai ma tātou sini. Mai whara tēl, tāo tātou sini tātou ai ngā tustana. Ia I whamau mua tuana mo fionga taita I lea tu mōna pe iu. Me mai tā wantua au lea mai le sauna mana fionga ia pesta. E whamadino pele wala lea ono lea safsiringia fo ilea fionga le komsina. Ia ai mātou tele I ianga I mai lau porkalami. Ia ai pe ona sauna le fionga komsina. E sa o ia reporti o tu ia te ia. Ia ai se I toi tanga I ai. Pe o le mafua angala lea na laina silingi ala wa fionga I lea fionga fo ia li. Mo se ai whaamautu mai ono lea sa fesilingi ia lea fionga. O sa o komisina I pele ai. E leise me me tau se tiro I pe mo I pele ai a taunsa no sa o atu. E leise me va pena tupu. Pea pe leise me wo atu. Le ko ke ia kua ulau sa unanga a mea o whamawai ia li o mailo le mene sa au te loa la whaina. O la wala le mea au te taunwhai a tel atu le. E mai o Facebook mo mele ke foko whapea o karikwari mai ngase. Ai whapea te mea na wana o fionga mo tangu mai. Ho, start of see. So no lo fionga. Te loa tasi ala upsili wa le utele mana malama manino ma tala bai ngai pe no silgi ai ia lo fionga. Ola upsili ele se bai ngana fe lo sauna ngala fifinei. Ai I wha mau lava I o Samoa lo o pita pa uma wala lo le uti lava noa po o sao tonga I whaatilo ngā luenga whaatustala ma whaasalalau. Ia e whaitau e tuila ma ape fina ngalo le atunu. Whamainisi o ma futulanga leo e tau mia mai ele malo ia tau e whaatinanga luenga whaatustala o nisi fo. E mai tau le tūlanga le whapea o ma futulanga leo na ele o sao o na whaatino le tute wha pitola au whaatustala. Ia e peo na ia ini se whaasalawina I tala le mone peo na whaasao mai le malo. Nei te mea whesilo whele ta oto ele whina ngalo lo whionga. Manenga whaalor. Ia, whaafitai. Nau bai le tūlanga I le whai unu na utusi mai watato tūwhia. Sufia? Lima suiva. Ia, o te leilopo o aile whaial whatulanga o weights e mafuai o na tausa mo o tu lima suiva.
mai o te teletonu lava na ufionga le presidente o tatou Jos o tō lau whasara lau e tali a o tō ia o tō fisiri lea e tō fia nisi o newspaper ma lau whasara lau o a ngai melum ta upu le tatou te tala noa i whapea te mini ua o whasaina o ma o tō a tatou tala noa ua o tapunia whai to toa e sāsesin tō fisiri mai e te ua iei le tūlanga ua o whapea atu ua matua i ova atu le limo le mano e tāo fiofi e lea i ata tau whatu stala siri wha o tō ia o tō e nā le tasi a ofisa whasala lau lea e tūlai mai whawhitau le te mini le tau fōfō atu nā lau psepa o lea le mafuanga ua lai o na tūlai le mano whapea lau psepa ono lea o le tele o tala sese tele o tala e tai sese ina i le fina ngalo le tunu e le moi e se tō sisila i le tele manano noi whamtalanga le sao o le nuinga na ua tātou tū limas fuiva o na newspaper tō tasi a le observer le whaile tai au le fiafi o le tala sese le tunu e whatu au matu nei al mele na pisi nei the latest one o la latest one e mai o mana to tongi le malo lo piri no wado le whalma o whia whama linga le nā mea wat tongi e le malo i fia se la wafe nālu e tongi lo wa ina malau whanau malau tōrua lo ma i le tausanga na tēnei au tau si sila i le upu ma le tala lai whai wa uma o na toi to tongi le malo tupe nālu le tau tongo lau e le sao o le ala le fua o tau lau tustala i le tala sese o le tu ulunga e peo le mea fua le upu le sao nua iai wata tongi le malo o la la fasa o ngale mera o le wa vatu o fasa le ngale malo e le isi me ka pena na tupu o in fasa le o la ki ka fia i miro le mo o ke rei ka oko se miro le mo a sao ka oko ma ko fare faso so e o tona viti male mau nei tu atu e tau se i mai na fono le whaurunga lemtanga luenga a tau whaere ton o ova e ale lau o tiro mai nelo langi ato ai a Samoa tu limas furuiva o no le tau mi o le ala uto wa i a tau o whaititia you tell me o le ala uto wa i a tau o saisaitia o ia whai aku whase seo le kungu umara kupore vesi ai langa me ku wa i me utu la ile mano me lim mano si ta fi o to talia o tola whasara lau i fesiri lea o telefo in tau pule ma le observer awane o tau matala la tala lea o te letu lafo ia se newspaper sawa nga i le malo Nanga le malo Samoa ma tangata uma o leo te tu e popui. Le se mea te le tua uno ian me lea. Ewe, Tautuana avel fasa onga ale malo. Ili me fai, ele fiu. Ia le fai la ta milo so, ele si au tu stala e. O la tu le fiu mai. La tu le fiu mai tato fatarata noanga. Ia ai pe no fai atu nanga le manino le whamanga sabe o la tau fo ia e whaia ia ranks o pasene o mei o le whea le tuatu wa isa mua i le ai o se ava no tautau mi ai le tustala ia whamasino o tau o la e whaia le au tustala ia langolango le au tustala wa ai ta oto le mo le ala there's a pond you don't go beyond o le ai ata tau le malo le pui. E no pea no whea tu pea. Freedom of expression. E leo se me totally happy. E vai le ai ata tau le tangata o laia a fia i lau tustu singa nei fai. O lua la vai ngori tupe.
Ia e lo tuenga me vole te tū mai ao I lunga. E pule o e pesa o pesa se, you are covered under the media and code of ethics. Le ai. E lua tātou pito e tauna pui pui ai. O e le te sao noa, ia maritangata o le fai e lau sao noa. E si aptali atuna e lau fionga. E ri fasa lau si ni o malo Samoa. No e lau fionga. O la tafsili fa mole lau fionga. I le tūlanga foi leo no leo te manatua lea sa fai fo il tatou whailoa inga ma whaiaonga. I le fofuanga foi lea e au ina mai ia whaiaonga mai fafo. E soani i le shortage of teachers. Fa mole lau fionga. O mana vel tau sanga. New Zealand, Australia, Amerika. Ia, a leo te fatua ia ranga ona ua o mai piskoa ma voluntary teachers nasa me nate. Ana u fatu langa le si me fawal tatou malo o le tongi ina leo tatou whaya ngalangala. Le fape o le ani USA very course for at least 6 months or 12 months. E na mai na I o le to atele I o tina ia tulau lava leo I fonofo I e whanga la to whanau I whaleau. Alo I e polo kalami faude na ua whatulanga mo tina soani. E whai e la to courses ia mamau e whai tupe mo lato. Ia malisi mea. E soani ia ngai le developing automated for teaching. Ia maltulanga whatulanga no tatou me ia mo nutrition program. O le whawhanga fua automated le tausang fo. Ia oi e rifoti na ia kukal mea ia nan tamai mea ia la tapena I tono whaleau. Ala wo mana vel tausanga. Wo mana tausanga I Amerika, Sila, Australia. Mo le whaapopo ina o tatou voluntary piskoa. Fola sanga ne wa mai atum tsali ni sifsili ale kasi ala fasili fa mon mole la wa fionga o le team fo le wa fili e to esu e ina ia le mata opule ma le o tu au o le tele o ma walunga fa le sila la fionga fa masinonga I le lape na fa atino el mtanga wenga o le susuenga le foina na ia ta ua la wal tūlanga le fa tuanga fo le mtanga wenga sa wele malana fa unga e te tau ona iai se susuenga tutu atasi independence mai le matanga wenga ia le wa mai tau atu le foto e fili tangata mai tutonu el matanga wenga so fina ngalo la wa fionga le tūlanga Ioi, te ili whaeloa Malcolm Sina o Field Committee. Ia ilalo level 2 restrictions ale Komsina. E iona malusi anga whatino ilana ngā luenga I ilalo le. Ufuanga le, ai tā ual fina ngalo lewa sa ingo mai ei. Sa ufalonga volo, puna le independent team. Ia ofela e korosi ele independent. Private investigator, FBI, CIA, o minna la tatou o le loloto me le pe afa. Wal tatou leto e telitonu ina leo leo. Sei mate tūl me leo o tapene komsina. Te musu foi nei te ua vere fata mala o le si au leo. E tu ua I umaile leanga whapea wala ia sesi o tuto e lei tono mtanga le. Ele ai e tauna ave pele avanoa de mela wala to titilo iai. Ia matapena le to tele o tamata mai na o fionga le PlayStation o tatou autustala o tele fata mala le tau puda. Na wala toso fata tatou ia o totomu. Mata uma me nei o au na o fau wina me ina ila vesesi. Matua ia se tangata. Leo sau le tali ala tamaitei whamasina. O le angolo whamamol, soani leo. Ala le tali ala tamaitei whamasina. Whata manana tōna whaia suasuanga. O tire mauna to tupu mena. Mai vefo nea vanosa mol whafonga mai. Whamole. Au iaini mau fau o ia o tau, e tau te sila mtau pura nei. Whamole. O whamole atu. O mana mia e le team fau lea.
Ni wha mau tutu i le mata upu nei. Mai paulo le wala e tula i en ta upu ni me tauna iai. Au iai ni au wha mata langa mau tutu i le mata upu nei. Wha mo le atu Samoa a nga i mai mutanga e mai wha monga. O te wha fitai atu i le to telo nisi o tau le wa ngai sao i le mutanga ngai abe iai wha monga. O le whu o mai e tau nisi wha matalanga o maufau i le mata upu nei. Mai le te tau wa matua i manunu le to au i le atunu i le mata upu nei. Mai le te tau o na tatu le la ngase maa e peo sana noanga tanga tai whamasino. Leave stones unturned, tu'u awane i se maa, don't leave any stone unturned. Ina ia matua vane o mai lunga le mea ia maua le aunga le ta upu nei. O tere mana e whaile upu lena mato vesi po i whainga maa lolo na watu e whapea mai e tai le nate. Ua fia mi mata upu e whai ele maua. E ua te arufu e whai so o mena wai mata upu whai ele maua oisale. O la tūla ele maua la whawhena whai le kamikiki le woki. Anyway, kako wall mta upu leo whatatia mai sei longa lava e maua le aunga mta upu le nei whatua manolo leo tau sao tulafono. Langa wa mata na o ia la watu la e te le tua ngai e te whamasinonga. Ono lea, o tua inga le mene, tua ia umava ele. Ta upu nei. E lava lai whaasolo alu ta upu le tua inga safa mai o auna whau o auna meita ngata fatu tala. Atau whaile mea e tua ia ere mari. Ana sira le akua kanga kare no kia ka makiki. So let's find it out. Po ai tangata na mafuan ta upu nei. Ia, molia tula ngang whaftai tele le tatou maftanga le miaso. Ta malo atu de, pa ia man malu. Ia whatalo whamawholo whaturu rei vanga o le hawhiawhi I le amatalia lo ia I o le tātou porukalame. O le Tautai A'e, hina ua 20 minuta o te nei le itu la wha. Ia I le tautua wha ua le Blue TV, ma le nei porukalame o le wafoi ono tau mai moa, ia le ngate lea o le tuli matai. Ia I whai unga o aso le vai aso. Ia I le rei aso lulu aso lona ono le masina o me. Masina lona libo le reitu sanga. Lua fe luas furu maleono ata lofa ma ofo lofa fa fe loai ya ma ofa ma lo atu le nasa to mai mo mai ile fe lo inga o le taimi fo I o le fionga le lipa le mia ma tusi tala I tono lo tato watunu I Samoa. Oh my good boy. Ya na ufa mai ana tu ua se I tau sa ili atu pe yeini nai vaenga mana naia. O ava noa o le ua maua ma le fionga le teitai o le tātou atunu I Samoa.
ia o yo lea o le na o tau whaafafonga ia whaamasino oe mai tau mai lava oe ia ai mai se vaenga o le sa fea I fesili le au tau sitala ai le ngata I lea o mata upu fo I sa faʻasoa ai le tama o le atunu upo le fionga I le li pa le mia ia ai o le whaamalo ma le whaatalofa tātou se e loa I le alava le tasi I le whaawawina o le tātou proklame I le neivanga o le afiafi ia fifia whailoa to le ua to ai tau nuu ia le safo lau o le telefoni o le vainu ia mai a inga I le tai le sunga le lei adaua Godfather ia ua tau si le fiai ia I le neivanga o le afiafi o le anta tau amata mai le afa o le tolu ia ai sa kolosi lo I Samoa se I tau sa ili matangi ia matatou wao manongi ia po ane mea o loo tutupu ia I le nei foi vaenga o le afiafi ia ai whaavitai se taimi o na tatou kolosi la ia whaafeiloa ia le ataua ai fua mai ai o e lau whaafonga kui Samoa walanga umoloa tatou me ie whaisina manta mai tala ma le whaafeiloa ia Godfather ai ile whalongolongo atu ai mai so lau whaafonga tu Samoa ile taimile na ia ila tau e whaafisili o le nei fiafi au te lofo ele taua ele tau toe whai atu sa matala ua o tasi le nei mata upu te le lava ina te leso ma ua fesoso ninga I toe tau mati ai la mato ngā luenga whaatu sitala peita ina ua au whaalongo atu fisili sitasi o tamaitai whaasalalau I le fisili lea na whaapea mai ua whaamawai o o kangoa kua vili ro mari o vili nga li o ngei la ke fongi le o dafa fa fonga I fo ile a dawa vili a dua tali mai ia le tofa li o fa tau manama io e makala ngoa le io lai fa ia ele so e ngoli o ja mo pe o fa ma vai te ia I male fionga le palemia ale o ma ko losi wo kala ngoa ki ari o no le telefoni se o malaka o kur kala mali ma no se fo mo ia fa fera ia tu Godfather de mangal fiafi se fomo ia la usunga kai o le kako po kalame ia por le leo singia fo su e fo ia ai vai ia kolo singa o me ia e fesili Samoa ala e tai fiuli o la fi korosia kuar me ngei o fa pisi dai pisi si titula fale por malo I fale vela versiona ainga isa va isa padi ai usu e ha kwai reita o faku you need to answer as soon as possible ole urgent go fa kwai urgent you need to answer the phone vai le oso vai la kali mai ale ya na kai fa fonga ngela si pik fa mai ha fesiri ari o ai o ngakala le fa mai o fa maroroa ia ba yes o yo ngakala o fa maroroa ia le la matvatu lo le calm down wangi ki wa ya lu eso fa ya I markar ngonga ko ai ngai fai o le meia le na fasilia tua la la u fasili ngia mai Samoa e se tasi o tusitala la u fasili la fionga tamai la fionga le li parmia pe mo o la mo ko kusala ke ia li o mar ke ia ala fionga parmia o ke ia wi ngolo ngai se la me ia o te lei loa I le tamaitai tusitala ia ua lewa fo I le ngaluenga titui tautua whanene o se tangata sto tamaitai ua lewa fo I lani tautua whaale tusitala ma ai o te le mai loa leanga o laile ewa tua po fea mai ele so sa po fea mai ele whamatalanga ia e a whapea whaataitainga o lunga social media e mau kingo o se fake page no o le reason mo fa ya tua o se fake page le atua walanga anga whapea o le observer ia even foi po kangaka po wai lava ka lava ka o source ai a foi fo se fake page in kwa fa bale ke le fsi le winga na lo tu fatto po fetto nu le ala va ma ye fa ngol fesili ia ai mor sila fia tanto Samoa o le o taliva ve tua ile taimi le nei le ai se me fa pena o le to fari o fa to malama o lai sa va isa pali e to e fo ile aso atai ao ile ofisa
ele ai se whaamawai, ele ai se ngā mea o lai whaake mai. Ia ena ona fasili, la ngai te tauna reference ta ue Samoa, maso ele li mai le ta fact-checked foi lili. Ia, o la ua mai le tala, ele ai se mea whapena o tupu. Ele ai se ngā vahenga whapena o le foi na whate ia tuai foi ma le whaalongolongo. Ia, ai awa foi ne I whaapapolea le to telo I la tou o lo tautu fasili. Le ai, o lai sa vai lava ia le toi foi tai au I polu. O no faale ve lave faale ainga. Ia ai le ai o lai. Ku ma warka malo I lana ruenga do toi foi ia fa ulu ia tulanga tau. Wa pisio li o so le alo ko kuli ba ngale li. Ia o le tala dula le na e fa no fo fi ma di ai. Ia tatou le nei vanga o le aviafi. Talu wai. Ona o le ua maua le tatou fisota inga ma le tatou WT lawyers. E ka ua fwele o ngangale mo o tau Brisbane I au se talia. Ia o tatou pa anga fo I sa tatou ngaru lua mai le latou sanga. Ia sa fai fo I se malolonga fo I le tatou ofisa loia I au se talia. Ona o taimi o aso fia ma le toe amatei no le litou sanga. Ia ai o te fia whailo atu. O le ua maua le tatou fisota inga. Ko kako ori kele au ko ke poli ma te toi foi mai. Leanga e iai le isi maka upu angoa le atou. O te ofo lo loto I le nofo le tangata le o langi keresoma. Ai le se I fai sanga kala e winga I le fesili leanga nginga ngei le atou. I le rating leanga sa. I le oki o sa mo le rating leo ni fangi. Lai ngofo le le whaaululunga le Jaws. Whaatanga le loa se mea. O ia ka kaunkalia le mea lea? Ia, ka kia. Se mako I fwoi mai e. Ai se mao mo Brisbane. Se mao mo Brisbane. Se I whawhi loa ia sunga le li polisili o tato WT lawyer. Mataia, sinau mea. Ia mai se fwoi, ia o si o unis. Congratulations ua maea lana whaalo ia admiti le pā vaiaso na tuana iatu ia Landora Fili. Malore sei fua maua ma le langi maa le nivaanga o le hafiafi. Ia, e vea newa no e whatalo whatuai I le pa ia maulunga o le tātou po kalame le Tautai A'e. I ona tūlanga tele, whatalo whatu I rau petalanga le vai malaya siata. Ai tainani foi lea ia le sunga ia le ia taua. Nei vaenga le afiafi, ma lor soi fua maua ma le langi ma. Whatalo whatu foi le polisili a wai, ia le fionga le fui mono po ngā whatasi. E taingane foi lea ia le whafonga mai o le pa ia si o tatou atunu, sa moi ona tūranga tele o le ale o iaise whamatalanga o lo tulta mo e pēr tatou taimi. Ia e au lavana o whatalo whatu suafa man malo o tatou li, ma le tatou whaola Yesu Keriso. Ia, ma lo soi fu maua ma lo langi ma lo fo le on sai nei vai ngale fiaf ma lo fa tai ta tau foi fa ma lo le ngale le yo le tua ia fi le loto o tatou to vei loai e a mai ma lo longa o le latou sanga ia ma amatanga o le nei tau sanga le fa tatou mo se ava no tatou ti toi tala no ai lau sunga le li polisili o tatou ofisa loia. Ia, vane ale whawhisilia sa whapena lava ona manue pe ia me umalava sa mato iai foi malo longa pisi masi sa toe ae mai foi ngaluenga nei tau sanga ia e oro whapena lava ona alofangia ia nei tu le lofa maleanga leo le tua. Ma lo whawtai te le lava whawtai le anga le leo le tō mawhai o le tātou toe fei loa I fo I leitou sanga me toi bole no tau te ngā lulu e whaatasi ai. Ia, ai manatu ono le tātou taimi le a tātou woloa. Ia, once again, congratulations, Dora. Ia, mai le finally, you've been admitted to the bar, I think last week or 2 weeks ago, last week. And so how do you feel now as an official lawyer in Australia, Dora? Ia, siata o lave tala atu. Ia, sa o mana o lava e whaelo le leia tūlanga e ala I le tamaitai lo ia Landora David Fili. E ao lava na whaelo I le mamalu o Samoa. Ia, o tūlanga e whengatau na usia ai mai se lava ia tangata o si o tatou atunu.
sa finau lava le Andora I tausaga I o tuana I atu ia awa se taumawhainga ia manuia whaiva ia I le asu na fua I le vaiaso le tuana I atu sa whape naona wha ualoa ia ai ia le tofi lo ia a le Andora I le Supreme Court of Queensland sa mato whaatasi ai fo I mato ofisa le ngata fo I lea o ainga o wo mai sa whape naona mwhaiona mato whaatasi a wā ia le admission o le Andora ia o le vi inga lava fo I le atua ia a wā wa I umale manuia ia le taumawhainga o le Andora leo mato ngā lulue whaatasi o le Andora sa mato a mata lava mato fo launga sa iei le Andora I tono mato ofisa o se tasi foi sa whapena no mato taumawhai lava ia mold ma ia taumawhai foi ia develop ia avea maselo ia e mawhai ona tautua I tono tatou community e le ngata I nei Australia ia au Samoa atoa le la ua I umale manuia au teiloa ia e ao lava ona tuatu le avanoa ia le Andora ia po le afionga foi le tamaitai lo ia a wasa na saunoanga ia e whawhitai atu ai I nisi sa swani ma sapoti ana ia I taimi o mawai ia Mala uso laititi o Heliana. My journey to becoming a lawyer wasn't an easy one. As many of our Samoan young people know, the pressures of balancing work and family and studies was something that I also struggled with. But I was blessed with parents who supported me in every way and reminded me of the importance of higher education. I'd like to take this opportunity to thank my late Nana, Lima Laumatiu, and my family and friends for every prayer, every message, and every sacrifice. Also, a special thank you to Asiata for your continued support and partnership with WT Compensation Lawyers over the last few years. I'd like to thank my WT Compensation Lawyers family. Working at a Samoan-owned firm that values integrity, respect, community, has really been a blessing. These values reflect who I am and why I chose law, and that was to represent and uplift our Pasifika people with dignity and care. As a young Samoan woman, I am so proud to represent my villages of Whalefa and Satupaitea. I'm proud to represent my nana and my family and my culture and our people as well. And working at WT has given me the opportunity to live this purpose every day. I've had the privilege of already working with so many Samoan clients, and one moment that really stayed with me was one gentleman who actually lived across the road from Dad's family home in Whalefa. He recognized my last name and me as Tuibaiabe Tabita's daughter, and in that moment it reminded me of why our work is so important. As a daughter of the diaspora, I understand both the privilege and the responsibility of being a Samoan lawyer, and I don't take it lightly. I hope to honor our parents, our elders, and the next generation by upholding all of our Samoan values in every space that I move into. And WT is a place where I've been able to do that, not just for our Samoan clients here in Brisbane, but also our seasonal workers that return home and other people across Australia and in New Zealand as well. While I'm not able to speak Samoan, I understand Samoan. I'm working on my fa Samoa, Tuititi Alele, but if you need any assistance at all, just reach out to our office. We're happy to help out. Papatai telelava. Ma lo whakatara patipati lea mo se o awhinge a Lendora. Aio, Lendora le tama se o tofine o I Brisbane au Sitalia. Congratulations, Lendora. Ia, ai mai se fo I haftai fo ina iau matua, ia le uso ia tui vai ave David, Philly, ia mai se fo se o tina. E so o mai lar kenga le piko le amako. Io, I piko fa se pekea. La si le fia fo e mataia. Ia, wa si sila la le o le a lono winga e le si vaenga o lau e wo umanga fa ufa loia. Au le si la ufa unga lau kose le la fai o lo wa onga mai le lupe foi vau ese. E la fse soang ia ku anko I lau fa Samoa. Ia, ia mfai fo na le lau tala no fa Samoa. Ia ma lo le tawivi ma lo le feelinga. Io e. Wa fia ia tatou ainga me se fo io
ainga ngalua ia i le tūlanga wa ausia fo e oe tene ustai ma le tene lei ia mataia tatou o ia le tatou onanga o le vale na sa wai tatou break mai le new year ngai le taimi nei te lona e mauan tangata na vili atu le telo i latou na toi fisiri mai i le tatou tautua ma le tatou onanga ia tatou oi vaenga i toi whaamanino ai le tautua le tatou WT lo ia whaamole lava Ia, au lama na wha loa tatou pa ia mana malu si o tatou atunu o e lo mau mai ia nei whasalaunga ia o le mata ofisa mau te whesosoani tangata o lo a whaina mai i ta avale o whale whainga luenga ia mau te whesosoani fo i tangata e ala i lato superannuation ia iei insure i lungo superannuation e mawhai ona mātou sosoani mō tangata o leto e mawhai ona toi whainga luenga ia ono ni mai al tino o alu o la vea o leto e mawhai ona toi fōi ngā luenga ia o le ala nā e mawhai ona mātou sosoani atu ai i cases ala i superannuation mō tangata o leto e mawhai ona toi fōi ngā luenga ai o tangata fōi a whaina mai tā vale iai lava insurances e mawhai ona mātou sosoani ai. Mo tangata o le ana e alu a whaina o leto e mawhai on toi pe o leto e tusa fo le mālosi. Ia systems ai nei Australia. E fisosoani ai i nei o tato tangata. Ia mo aso iai e alu iai le aso e malolo ai. E alu o iai ngai medical expenses o totongi ia o tautonga, o physio, o le GP, o mea umana e peori o kongo o claim ia. E mawhai ana fisosoani i nei o tato tangata. Ia malesi mea o tangata wa whaina mai ngā luenga. Ia e ao lava ona e whai loa atu i tato tangata. A whai e tala vea i o le whalwhai ngā luenga. Whafso tai mai o loo iai lava fisosoani. O le isi mea e ao lava na whai loa atu. Tele o tangata e lawe vea ona nofo la ia. A iei atu langa e tauna mato faʻasoa atu ai e fesoasoani e foi tusape le whai e tauna le mato ofisa. A o awala e mawhai ona fesoasoani ai i record keeping. E fesoasoani ai nei o tato tangata. Peo se tali pupu atu na siata e ala i lau whafsili. Malo lava whaafitai lau songa lele loia. Tato iai lana lea fo isa ta ua mai nei tato walo mwhanau mana i uso matua whaafine i ngā luenga whaavaitaimi. Yeah. Sei tau mai po awa e ngā e mawhai o na whesosoani ai mō latou. A o iai ngā luenga whaavaitaimi o atu ai ngā covers fo i e ma vae ngā e lavea i nai latou i se whesosoani ngā whaale tulafono le tatou au nanga a o iai ngā luenga whaavaitaimi. Yeah. Whaftaila mo le whafsili. O le tūlanga e ala i tato tangata ngā luenga whaavaitaimi. O le mea mua, ia o le mea leo o se trend o leo mato wawa ai e lea aso ma lea aso. O te leo nei o tato tangata e leo opt-in mo insurances ia. Ia o le mea na, o le tangata ia e tango a whaatumu forms. Nana wawa ai atua o le insurance o le TPD e lua tala e le vai aso. Te iala i o le nofomatiki a le insurance na. Po le insurance for your income protection. Te iala ia le si lua tala ia. Te iala i o le nofomatik. Ia po le insurance for your death benefit. Pea nei te isaus tangata maliu atu i nei. Ia e insurance ia mo tangata sosan mo tangata mo lato a inga. O tangata o mai au o maliliu atu i nei. Ia, o le mea, o le whawhita aulu i mōna le mau te wawa ai ei. To o tele o nei o tato tangata e le of tango fi tiki a le insurances ia. Le ana a o le na tupu se whawhita auli. E te tua i insurances ia, pe ana whapea e tik. Ai a whapea sa e le tiki ngai le amatanga o na lova ai ta i luata la na alvai aso. Lai titi o deductions ia, luata la pe maua ele ono ta la alvai aso. A o le te lei o le au ngā mona o tangata ngā lue whaavaitaimi. Ia, le ana e o mai tangata ia o physical jobs ia o mai ei. E leo ni ngā luenga, wena le nofo lunga o fisama
le ai o ngaluenga e te tau na ngā lulue mālosi ai. Iei a taimi e tupu le whawhitauli, ai le tupu mai whawhitauli, ai leile iei le insurance e tua iei. Ia, ma o le sime, i le vaai o tangata i o mai Samoa, e o mai e whapea lātou ia esial ia lako rights, ese foi rights tangata le Australia, citizen Australia. O le mea sao, le ai, e tutusa o matangata i le vainga i lunga tulafono Australia. E le ai ase singa o rights, pe fa mai ala e te sao e la vea e ei work cover insurance e so soania toi ia oi. Ia, pe o mea ta ua ia e lua e so soania toi e le fisili asiata? A whaapea nei la whaafdai o lewa e whaamani nonga na vahenga le aia le a tau, ai le vatua se fisile le a tau. Ai na ona outoi whaafisile tula. A whaapea nei la wasawa ele i tikinga ngai mea. Ai tupu ai loa le whaalawe lave. Wau te loa ai aina i tangata i whaafonga mai uakua, ai le i tikinga wai Ioi, ona o le malama ia po le nau fu le whapea umai le lave vea. Ai te iau tupu. E se sosoninga le tato o nanga e se vaenga e sosoangi mo la tau ia maua sosoninga e ka vai la tau whamanmura. Ia, o le sosoani, ia. E sosoani, ale sosoani i le tala mai o le vaenga o la tau supa. E le tala mai tu le insurance, ona ele se insurance. A o le vaenga o le lato pāleni. O le tele la o le taimi e tala mai e tua. Se longa wo o le taimi tu e fo i e Samoa. Ftua mafai la ia no fai tūlanga na o le tala mai tua. Ia e alma tu fisosoani e tua i tūlanga na. Ia a whapea sa le tikinga se insurance. Ai e sau e la vea tu nei. Really, e whaingata ona ofa. Tu se fisosoani ona wa ki e kaimi e mawhainga opta i le insurance lea. Lono winga o le tāua ia la o nei prokalame e whamanatu ma whawhangu wa ia i la tau le. Ai, koe kasia, ako wakawole ale a tau. Ai ei se vaenga e mawhai ei ona no foloa, le uwhafonga mai kako whasalaunga ngi. E mawhai lana toi tango lor tangata la wai o whapea mai o ke koe fia sign up la, o ke koe fia mga o la tikle me le toi whasa o la me le langa le wu whalongolongo o whakarangonga mai ngā a Tautai A'e maloia. E help ke le me le e mawhainga whai pe wa too late. Le ai, e mawhai. O lo wa uia whautuanga ngā malo tu o lalo fo ina i si o i le au whawai taimi, ngā lue whawai taimi. A whapea e te vai e atu siaki mua. A siaki a koe le o whaia. E le lei a le whai, e le lei ai, e le mao i me le lei. Ia lo le tu ona tupula i es whawhitauri a siaki a kua le aise insurance. O le mea silina an whanau no el mato ofisa leanga, as you can imagine, o le to tele o tangata e o mai a mato through le Tautai A'e. Ia, e o mai ele o ia tangata ele o ia lato insurances. Ia, e whaingata ia mato o so swani atu. Ona tu langa leo o le whtau whitiki ele insurances i le matanga. Malo whaktai, le ataua. Ia la ko ngai Melbourne noa mo ese mo Melbourne. Ai mo whapiu kua ma whaleanga ia vai. O nale umi ele mwhai koe claim se siri mele. Wai fōringa mai wa marakaraka le balu iwa kausanga karukupu mele ai kau kere i o mai lunga le. Ko whasa longa le. Alai o ma kua o pio ma vai. O nale umi ele mwhai koe claim mele. Whaftaila mo mula whasiri le ataua. E tā ua fōi. O le tulafono, i lunga o TPT insurances i nei, ana whapea le aso lena e la vea i te le ito e whaingaluenga i, e siaki aku sa yellow insurance. Tu sa pe umaifo o ave ese lo super ma o le aise insurance, e siaki a le aso lena e la vea i po le aso lena lenga e muli anga e whaingaluenga i. A nga whapea siaki aku le aso nga yellow insurance, ia e mawhai lava ona pefa mai a o walu iwa se fulu tausanga e moke o e kua le asolenga la vea ai. If at that time you had the insurance, you are eligible to make a claim on that TPD insurance. Ia wakari pisiri mo vaanga ia pisiri mai. Malo whaktai. O te lo fo yo wai wha awa wai pea. Tātou whatata noanga whaftai tele fo i lau sunga
ma tatou ofisa le uto e amata tatou wa fatatanoanga te masina pe ona yai o le tulaga ina tangata ia la vevea I falfaiga aluega ma tulaga faapena toe au mai tasi a le process wal me foi le ie kupu faakuakua le kaunogologo tusa pene tatou taranoa muamua ia ai faalesi le koe fesili mai faafefeana amata lau process pe a faapeleu ou lavea I le falfaiga aluega faamolemole a mataia ia paafetai lava taua ia le fesili lea o le mea muamua nana tupu o le faalavelave li poti o le falfaiga aluega e iai lava le tatonuga po le vaai o le tatou tagata e mumusu e faise mea e lusi ai le latou galuega pe faamalōlō ai latou o le falfaiga aluega ae lea e pe ona fai atu e tatau lava ona li poti so o se mea pe te lavea pe whamaia laititi pe te le e li poki ai o le falfaiga aluega le agaoiga e iai e le faamaumauga e faamaogi ai ga kupu le mea lea e kupu I le falfaiga aluega le anga afa pe ku I se aso pe lua aso pe kolu aso e kaukele o ilo e se afalfenga luenga e afalfenga wanga o mai fa pe mai oi o kangaka le nga uma nga kupo al mele alu la kapi ya la vea mai la kapi o la kapi la mele la vea ele o falfenga luenga ya ko nga meanga e afa pe kupo fa la li poki sa o I falfenga luenga ko e alu I o fo mai li poki o il fo mai e le ia la se me e fina wa ia I il falfenga luenga I kulanga ia langa o clear ia le evidence le ia le aso lenga la vea ai ma le melenga le afaina ni le afaina tangata lea ma lo fa tai tulanga le paperwork if so swani le tanto wa unanga wa pe o le fili leo isi ngai ka kangaka o le mumusu e fai me o fa kumunga forms ma me fa pena e fai le tanto ofisa uma va ngai fa mole ia e motive so swani ai ia o tele o taimi o mai tangata o pe o lua tolu ma singa talu na tupu fa lave o lo fautuanga e mafai ona mata so swani I fai ngo applications mo le work cover mo le insurance ia tu langa le lipoti falfenga luenga no mela na tau lavan fai tangata I le taimi le tu sape na nai upu e famatala I melen tupu ai lai ele le record o e mafai anu matoto e asia pe o mai e pe asu mai il mato ofisa ia ma lo fa tai matia ono le tatou taimi ai se isi vaenga e te fia saunoa ai ia me se fo yo le tau te ngatu I le sautina I koe mapunga e se vai o ke sikinga wa ku so mele wo ye mapunga vai ai mapevar ku ia ai saunoa mai lau sunga le lo ia e fai wo fo I tatou fa tatou noanga ia I le dei taimi o le fia fa mole ia e avene no e fai o masui o le mato ofisa ia lo nei tangata le ngata foi le ia le tamaitai lo ia lentora ia mato te molia toile anga ngol faftai ia male malu tato o nanga Tautai A'e ia mole nei avano mato ngo fio mafai ono mato faʻasoa tuai so soani tuai fa lau I lo foi le au nanga faftai lava siata faftai foi le atau ale ngata foi le fionga ngaftasi faftai wal nei avano le au mawa ia au mau lava ne se ava no to manatu mai foi nei tu o vai ia e molia tu foi alo faanga ia ina yo tatou tina ia le anga ia tu foi la satina ia se tina fai taunga o fa unga ia ona opu o la wangaia ia ale ngata foi le ia se mato ainga Katerina ia sa fa manatu ina foi lon tolsu tausanga le aso tuana ia tu ia ale ngata foi le fionga ngaftas ia foi mono sasa ia faftai lava mo mea uma ia le titi ia upu e molia toileanga nga faftai le au nanga mo le nei ava noa ia al neiva yaso ia pauna stala tu neiva o le fiafi ia manu te leine manuia foi ia le satina nai tu ia nai o tatou tina ro mau pel maftanga nisi foi o fai langi fo langa ia iai pele le o le atua nai tu ia pauna stala neiva o le fiafi ia manu te leina lava ia fufuanga to nea fiafi ma le anganga whaaloala siata
Malo Favitai Jere Matai Adora, would you like to give a shout out to all the mothers, especially to your mum? Yeah, of course. Shout out to my mom, Losa Philly, all my aunties, my nanas. Yeah, I hope everyone has a really, really blessed day. Malo Favitai, to Tasi ala fisili tau ala fisili le lu mai I au te loe vave ya sau no ngalo sunga le liloia. O le fisili mai to te le ya au pe au atu Melbourne walanga o le to te Brisbane. E au e faʻasopo ai Australia ato le onanga. Ia, e whaasopo Australia atoa I mea o superannuation. A ia se mana o mea le sosoni. O lai o latu I lunga le tatou whaasalaunga ia contact details. O le mamalo le tatou atunu. Ia, o lo mawaina, ia, na, o numero o fitu, tolu iwa lua whai, walima wha, e mawai. A whaatumu foi le phone na, e whaingofia foi na mawa atu tatou ofisa. Ia, mo mori le whamalo, ma le whaafteitele mo le tatou teimi le neivanga o le afiafi, whaafteitele mo le sponsoringa o le tatou porokalame, ma le tatou ngā ruenga le fukuto e amata le nei tausanga. Ia, whamanuia le tua, I lau sunga I le li loia, ia, mai se foi o le afafine, ia po le sunga te maitai loia. Ia, wala singa foi le nei masina, manuia foi le alo atu I le sautina, tatou toi fisotai, soifua mo le nei teimi. Whaftai lava, soifua. Whaavitai, ia, mai al tatou wa whaatara noanga. Welcome back I le tatou WT loia. Toi whaawau tatou whainga paanga le nei foi tausanga mo mori le whaamalo. Ia, I le sunga le li I Puresili o le tatou ofisa ma le unanga ia matai asino mea. Ia, ai misa foi o le afafine ia Landora, Philly. Ia, o le kenge wharefa mo o taui wharefa. Ia o tuana I tele lava ia fioanga. Ia misa foi o le motele salafai. Ia, manai ana ua tari fasili mo to tele o nisi o tou. Wa e la vea e ari se fare fai ngaru nga karu nga e fai ngaru nga I lo soifua. Makapoko ia. E langa la vea mo. Nei mo nga ku pia. E mo fa kwa langa a claim so le. Sawa. E te si la fia. Pongo e mo ku pa pengile e kurbai. Lai e te si la fia le atawa. O ele fa peta te fatua o le eskengi po o le la vea fa fose. E le fofoi. E le fofoi na iu po le tunu o le moe no ma le lau fale ai na. Ia. Ai ongo o ka kousa moa e iai le manatu. E whako a ngoango ngei a ka ngaka sa moa ma Pasifika e claim mea nei. E sa alau tala? Sa ole le ia. A o mea nei. E le whapea o se mea le anga peke sori kula fongolo kango e whai se claim. Ia. Ia o ka kou. Waru la. E te vai istangata wa tawhitau iai le a tau a kautwhara. Wa ko ure kua. Ia ai karangoa mai ngara vewe ai whai ngaruenga. Ai rei mase mea na maua se fiso songi nga kausa. Ala ure koe harua whai ngaruenga. O isi wa cancer, o isi wa asthma. Yes. I me whanga o bali mo me whapenga. O bali. I tono pusa aisa. Pusa aisa whapenga. Ia wha bali o. Ai leo e... E whai ia vaenga ia. Whai me whapea. E tahua. E tahua tele. Ia. Na ua vatule na fiso so ni ngale o nanga mo tatou na I Australia. Ai mai se o so se skeke. Ia. Toi foi mai la ia. E tal, toi 5 minute o na tatou wa fiso tai foi la ia le join mai ia le tatou ina. Ia, po o le fionga ia vui. Ia. Ia, ua foi tatou fa so. Ai toi foi mai le ta fa so. Ona o lea fa to a mai atu le whaatalanoanga ma le taimi lava lea. Now, overall o le aso fina ngalo I le whaakarangoanga ma fesili anga whai le fionga ni pāremia. E inga e siri sa o look forward for le fia maua le a me sera kuskala. O le nga o koe ki lua so ka karangoa le a whange le whaako singa o le pala mai mongkor. Ai le amte singa fesili nga me. A foi leo te whai atu a. Ai leo se mea fo le pakingo ya ka ua. O le mea la le ua la fa tu la tala e so soani e lo fde ngalo le atawa fa malulu aku ko fa finge mo so aku skala e botou lo ama o e va tu sa wale o le la to te avea fesili e fua mai lunga o mea le ko ke mo so mai lunga fa te inga la fesili le nga fai po fa ma vai li o pe mo fa ma vai li e le ai ma se video se kangaka po o se tangata moi po o se fale fa sala lau ua fai mai a se ngali poki. Kairo iau tele whaano nango ke reko e whaano ngongo I ngimea ia ka ngaka mara ori ia. Ke wanae sent mai sesi.
Ai o ka o kaenga o so mai ale video si tina fo ile so fainga balota. Ma le fo wa tu lunga. Ma kwa kusi solo ai ko kele. Ai lipi masesi o to na fesili ai le fesili. Po le ase sila. Po le ase sila. A o fresh news nga. Usa o mea nga. E te tau ona tātou tuli matanga wina. Pe le ongo ave le whaamasingonga. Pe o yeisi sila. O ngau ko fesili sa o ele ngata na whionga le pāre mia. O i for taitai. Ole fast. O le au kere lori i pe o fo le au kusikalari. I pe nga kiwi fo le au kusikalari. Ia. Ole mele fa o wa kaulia. Ole lua le ofisili le mangi el fa longo. Ofisili mo mai nga le sifili. Ai ofisili ko pa mi po nga sos. Ai mo se ka sos. Ia. Au ngi ko ofisili se kusikala, au ngi ko ofisili kusikala se kala. Ai le nga sos. Foi la le. Ka sos a ofisili o le nga ka o ka ka ia. Le ka kule. O le nga ka o observer. Wa fa ma vai ali o mo fa ka kenga fa ya. O lenga kalango o le sa bawa ku le tala mua. Le ka upula. Ai a faingi fake page. O te le loa la i le professionalism fo i le loa kanga ka kusikala maronga ko mai. Po o fea ta o to ailo na aveina o se tala mai se i se kuskusinga i reingi kingu. Ai aru fesili ai li pale mia, le o fesili na leo te vatua. O fea ka oko ai le mau hae o se su e ngai le namea. Ia, o lai sa mua rio. Nei la fa, ia. Faku ai se hawa le fesili, o lai, ale nga ngō vidi gei. Pe vidi ali, o ele i o press conference. Nga ngō ai fa mo kufu, inga e ki pere kaimi o vele fesili fa vare rumor palmi. E fesili la, ia le au kusikala i Samoa, ai o vilia lo mali o na ne ia au faila tau whaatala noanga. Tali mai ai tu loli o wata ua le tātala noanga, au le si pika e whaafonga fo ile i atau. E le ai la se mea o tupu e le o wha maa vai se li o paule me le iei, o li o la awa i kukongu ua toe fo i to tonu o le mtanga ruenga o leo leo. O le a fo i le tūlanga lea ua toe ave i ai e le acting commissioner. Le sunga ia li o e toe ngalue ai e whaata i ulu i ai i e tūlanga ia o solinga tulafono e tau wala tu lungo o pega ta whailangi me whapena. O ku langa fo nga la ia o langa kari mai li o le ai se me fa penga. Le ai ma se me fa penga e le fa ma vai. So o le la ua mata ngofi e to e confirm matu le news le po o le ua makari nga wala nga o ai se fionga pale bia o langa fa ke i mai city. Aram ka vole le asiaka. O fai e ni seminar mangi workshop ale Jaws. E ka fi ko nga fi fa penge mangi masela ko structure fo le inga ia fe kufa i ma ia palengi o fesili o sime ko kele au kuskala a penga ko re fa ia fesili ka miuma ta fo mai lai melen o fa ia tua ia langi tu lo langi se fa tu le madala mua la o fa fe kai wa e fa fo fonga le lei a o tala fa ma mai ele fionga le pale mia lona fa ngau le malie i le whainga o kou ngaruenga i Samoa, ai maise oe o le peresikenge o le Jaws. E te lola utala, to know as much, and langi again, I've got no personal, i ate oe le tua fine matulanga uma. Ai iake ha. E le ua lava ea ngei mau whaafi ka uri waka kawainga e whaase e kua ngaru. E le ua lava ea nei whaafi ta uri wa te tau wai, I think ua matua te le feolo oe. E uphold lo to finga faare pelesi kengi. Ma se ilanga ka kaunga e kali e fa mangingo isi mea ia. Le lana ma pisa tuana nafi. Le wa mongi lava kasi ale ngusi pepa le observer. Ai ko fai ai le rating, ai le ma fai nga fai singa usa ngoanga. E le o ye se me ka o se ma fau le ia o se e se usila ia po fea e fe ku nga ia le sa o le ko inga mea. Ia le la sa o fasili al palmia. O fa sa o ko. A keringo ka mi uma fa loi. E ko ai uma le fa nga malo le rating le wa fa le ko le rating o fa nga malo. And it's all because of observer. O la ko le yo le. A foi lo te fai tu. It's all because of the observer. A lea a ko va ai le rating a pa uma walalo.
Ai ai se pepa piko silinga pa u maua lalo ngai kausanga makausanga umai lima yang kuanga ia. O pepa lea. Ale tau te whai atu le nei lava masina e tasi wa whaafiku le ngai masinga le wa fiku ia artikole se ona tusi. Ia ke lo e asiaka. E piko e kele kwa artikole observer kusi ai lo ia fongo le. E piko i kele kwa artikole observer kusi. Ai lo ia le press conference. O le sila va e ngale ma te fia whai atu ai. Awa kulo lang you kele o whai aku, I'm not attacking you personally. O lea o ke attacking le issue. Po o lea lau ngā ruenga, o lea lau me whai le mea lea. O le whisiri. O kau mia se sa o kongo o observer. O le whisiri ngō mera kasi ala le o ki fia whisiri a koia o koure le Jaws. O kau mia sa o se a ia ka kau e kusikala ile e li poki al observer. No. E sa o le eto. Ne e o. Ia a kau mia ke le aku artikola al observer i artikola tala mua. E ke le aku artikola al observer i mea le Samoa klopo. E ke le aku wa makua o ko ka lunga o fonga ele mare vangi mo ngimo. Le mau artikola al observer. O feala o ka oko ai lau ngofo e kere o ka ukala le melea. No fatu fa pena. O ala rate, o ai la le kau mia. Who? O ai le tau te o mai tau te tau ta lefa mai o le kau mia la ngā ia kakau. Ale sau fa solo a ko pe o le masaa mai o le pakeke vai le masaa mai o le sau wala observer. Ko kiki kai koru mi nguke sau ilunga. E o ai le malanga mai le pale mia. How many articles wa kusi le malanga mai le pale mia? O ile le na fa ya tu la utala. Waka kaunga e sila lo fa mei. What do you think le ato? Wow. O kaunga fa surprise kenge pa o pisikere ngai. Yes. Ele o so le anga va. Au te lo o te le lo pisi. Se fetu ala utala le. When you're old in a job. Wa lusi lo ingalesi. O e mo mai e ke umilo ai se ngaluenga. Wa lusi lo le desired fo le elo fa Samoa o le punga mangu fo. Ke vai ele se me ngole ya oi. O lau puinga o lau kere koli o le makua seki. Ai e ke umiloa. Pe ya le ko inga fo ile nga ka anguru ma fa ka miro bilo solo. O ya o le me nga sa o si kausi aki aku. Pe wa ma fau wa ma sangia me umai lau vai. Yeah. E yei lo dali tonu nga atu u yei se skanga kai pere skenge se kanga kala e yei le ke vai so se kai mia langa ka unga ki fengi o mai e pui le al mele tup o ia le la ngare ngofo ala es Kaya o voi kolu articles ala observer ka pu preska. E sau ngai ya. Kaya ai sa wase. Ko ki ngai punga mai lunga se article observer. E fa pe mai fa ko mua mai. E le fa ka ngai ngai pale mi ala ngai sau ngat pale mi. Te le tu fa winga. Se ngusi pepa fa pe nga kuskusi ma ole ngi kuskusi ngai fai nga malo. Ko ki ngai foi front page. Ko fa pe mai o fa mal par mi o la voi ole lo su e mo li o pa. Tena. Kanga kai lo o. Ma ka ni la ka fi fiel par mi ele ia sa ko ngai fai kusia. Pa wan me awangi awai ko ngot fon kanga me press conference le e ka ko lo ngale fi il kusi kala pelo ia ka ave mo ka fa la ngai le so fa par mi. Pa wan mai si la fo ila le kuku ale lo ala kaole ile lo firm la le mer vanga le ale asocioloia kilo le asocioloia se loia o makua ku kala lo langa so le atu e ei fuanga ale asocioloia makua se ia palaka ma se ia ka hofi e fa pena fo ile tatou nga fa kusikala io same principle fai e ke va iaku nga ora ka uvalea o ai le ka uvalea ai le media ko ke fa fonga mai tatou e ta uvalea ai o tou nei Samoa o nga ole fa sa o so o le malo o se ngusi pepa e fai kala pepelo mai
ai la ko ngofo ma ko sanga ngu o le a ele se me foi ko ke para ai da observa pe o too friendly ke le oku ai ua ese la ko whafsanga inga mara observa kau e ia me e popole le whenga malo ma whai da observa la ko kuskusinga ia make sure e whenga e research ma mo ki ngoa mor kau le leia ole whenga o la kosos alo te whai atu e matua ya na ona tatou whabena hatu a o me pitu sili ona taua o le whakaua ia kia o le karilenga sau ngoi le fionga le dipan bia le taua ki penai ona vui whamole lava Carl when vui comes on o le winga leu te whai atu le ua manino a sau ngoi ngala fionga i le pale mia e le nga ki le whasauhinga se vahenga whapena maua le tatou so tainga o kua kauka wakau se ngofo Carl ma falo ma vai me le fio o kari ma ai le ta ua mai yo la ua ilu ngole o le sum ia le afionga ia vui maua le ma tou so tainga ma le fionga ia vui ia o lai au sitalia i le teibi nei ia ona o disi fufuanga ia ua manatu tapatu le le tande foi vai ngo le fia ma se sia kia tu po mai fo i le tulangi o Australia sini la tou ma lo le pale ma lo le ona sai ia fatalo fatu la ufionga vui tu lo tu to fe mai tu to tupu mai si swafa te tele o lo pale la ufionga ma lo so fo maua ia e va pe fo no fo lo fa fe lo e tu la to fa le vai malaya asia ta e va pe fo ile sunga le ya taua ia ele nga te leo le fa fo mau lo ta tu tunu lo ta pu io tu faiva e wa tu tu ino lo ta tu tunu ma lo fa tai sa mata fo ile le press conference ale fionga le palmia ia e matua langona ia le whanonoa langona le whanonoa langona lo male ino le angai ia teilo iai ole vaenga le nei o tautala so o pea i le vaenga le nei kaila le ngo falongo aku i skama le mai le o falongo aku nganga mai ang kiuke le on mo press secretary o le falvela le mela la ngalo le press secretary o langa kiuke malanga makafai oi e alu i le palemia ku inga mai le palemia maka upu o ngaonga o le afia saungo ai wale ku malaka poinga e whakarikalia o le kiukela o le press secretary o langa au mai loa maka upu ia fia saungo ai ma fia momoli i le kungu u malangka po inga o le kiukela o le press secretary o le avele memo o le press release a ngai i le au kusikala o le kaimi malangofuanga ma le aso le o le awhakingo ai wha moe ngei ngā ua yake o kou maka upu ka ikasi o le asaungo i ai ma o lo fia whaalia le fionga le li palemia uelo lalo man faupunga pau fo ia o vaenga e mawhaingo ko fesili ai ele ku kala loinga ka ko press conference ia mangingo malama le mele o le press conference ale pale mia o Samoa e ai le maka upu al kanga kuskala lava ia e fia fesilingi ai le pale mia mela nga e wikua anga inga ia ku il fai ko ale fionga le pale mia mawo songa vangoa faafsanga ila ua malpalemia ele au maia ila la ko la pisi malanga nga sama me umalanga o le kele o fesili o le so it's all garbage honest to God all garbage lala ua kuu ia maa ua maa ia au le mea na ua kaakia ia maka upu ke kele o lo nga sau mo ai le palemia o ka kaula nga ku ia fesili i maka upu nga sau mo ai le palemia ele o mai a markaka ia malanga maka upengo foi aku asa ka marfa fo mai Samoa e ese me wi ele melanga you know when are these journalists as they call themselves when are they going to become smart writers become smart reporters become smart investigative reporters 2008 nga fo inga nga mayelo kusibala audia mai le chores ngo la kule Samoa speakers o la sol nga o le fionga ile masiofo ya
filifilia taimi o avea ia le fionga ia msanga to vaenga ano ka ko ngale ka lango ai sa avea maka muanga o la kaukalanga ile a le Joas o le mele kupu wa nga reporter sa makuskala but they don't have investigative reporters fa felanga malama pe afai o ila elwela kakala ko wi ko official lemingska a ole press conference lava la ko you know ole me kaule malo ole me kaule pale mia o amaka upu ku inga mai el press secretary yake uko pa wanga maka upu nga ye ko officially because it's not your press conference, it is the Prime Minister's press conference. Maka upu e mai ya. Nga maka upu kalango yai. Maka upu kai kasi ma lapisi le ngala wako. Man, you know, it's either shape up or ship out. Wal mai mau e for kai mil palmia. Nga falon. Fa tai lau fionga vui o le wa fa mani no le si bae ngata wa le. O lena on lofo fa mau lalo issues ia sa no ye pa mia. O tupe fo ie la o to pasier ka peneta e to so soani ai mo tatou ngase ave fafo. 2 milion. O kei pos fo ie le o tatou to e ngalu fa tasi ai ma America Samoa. Tu langol fa le le internet. O komiti o sisi nga fua ma tu langa de talaina o toi fa fo i mai tatou kirkiti manai o vaenga ia sa ngo ia ile pale mi ai la ko fesidi ko giti a fesili maka upu ele ma se mea nga ka ua mai a ofesili lava nei ofesili pea lava pea le la pe sa no ia le fionga ia vuile eto fesili fa social media ia le wa umana ma so ta ile fionga ia li o fa tau malama ele se me fa pe nga ele o fa ma vai vui ya ai mai se le o isi va nga le to tu fesili e o fo ile va nga fo ile ai fa ya onga matulanga fa pena pe wa sa pa sui solo le fa nga ai wa ku o me nga sa ngo mai ele a fionga de pa pe ele ni so nga na fa ya mena pe ke o vai nga ia pe no ta wa si ata ma le ata wa e fo li lunga le press secretary tolonga winga o ke leilo ai le press secretary pe nga yai se ka pe nga ave ile media pe nga onga ka wa ile media le press secretary le mele la fa il palmia ya wenga mangingo pe ang ko fa mangingo ako o le press secretary le palmia pa wa o me o le ofisa ngo ile palmia a wale ku ele kamia ko ingi me fo ni me ele curioso ko ingi me aba ku fa malama e ola la ko study email o vai le manga yo le me o manga o study su e vaenga ngai a wale o le me ku ifisili e la ko ka upule wa va ko palmia ya le mela ngai soli o kele la ko wa fesili nga ku malako e manga ya la ko sa ngo mai o le li palmia o ule ke ia ku le mele o ko o mai o ule ke ia ku le mele ko ke o mai o kele o mal malama ele fai mai ya pai mala fai you know wa foi la ngai le o se mele o le fai ele press conference ya e pe nga foi aku ai aka kala mai ngai mai ka malala mai lo la ko ka mai malo la ko pokola ai ya fai nga fai bo manga o fai la ko fai lo ngai meio o le media hey if o la ngai o inga ke fa kingo mai nga o inga lo ai le mal ka o fa spe pale ngai maua ai a fai e ke sapi lo ngol langa o esa fai lo nga le malo fai lo nga le ai sa u me ke sa o mai nga pe o me foi le la u mai lo ngol social media e la u mai fa longo kala e lo la ile o le ale o le se press conference me ai pe o se su nga kala le la u mai fai ya ile nga fa lo asia kama ole freedom ole media Samoa le wa amata le fo wa au mai ma share solo mai fa mai wa matu ha tau mia ia nana fa fonga sa no nga le fionga de pa le mia
kasi ara ngus pepa lea na ave ona o le faitala se ma faitala se ale pe ua ale nofo le George e ia se ngaluenga le George o le na pito i luma langi o le president o le George e ia la tu ngaluenga tau faifaia e le observer tu sai o le fakukala ma le faikala le sa o le ua faafitu ona fa sa o le nei masina siata mal fa fonga mai o le tatou tunu ma le uso ia le ata o vai ane ia le suafa o i la e bona ro fa la to mata mai lo la to matanga wala nga vo o le ta mai e le ai se mau poponga o le mata o le afo le fa la tonga o yai ele o yai ngonga kula fongo le ia o ngali makai ka ingai le vo inga o mau le press conference le nga fai nga sta ngole fionga le ni palmia o fe o fai ia le afo le board le ele foi ala ele SST ola ko la kusikala nga ola ia le fongo mfai fua ma wa au mai kongo ngilo ia o mai inga ia fo inga ia so swangi mai le fa upuinga o kula fongo inga ia la ko me voi le a ka o le fai mai o le mele o le freedom o le press ma le freedom ma le media excuse me ele ku kala lo ai every freedom has a limitation. Olau kuskusinga ale nga sa ngoel palmi. Ola kala ngo mai ngela ele freedom of expression, mal freedom of speech, mal fa fele freedom ka kale fa ye kuskusinga. See, that's what I mean. Pe fie faile upule media ye free so se me kuskusi ma ai ale mfainga kalia i lumo alfa msingonga i lau kuskusinga nga o le afu e ke ko fulfal puipui ele nga ko ko fulfal puipui e ko mulmuli ya kuikua oe ya male clay mal ka kale al fa nga inga o nga ia i lunga kuskusinga va penge o lunga winga e uma ko inga fale ku ko wa inga nga sua kia i lunga e ko kongi e lau nga sala le ke so nga kusile ma fa me ele nga falo Então se eu for popo a Godfather. O que qua passa o avu. O le no plani si cara pa ku fa ku kala le mo. Sa mo e vui. O ka ko ko inga hoi le inga ka le le ka ko ku skala. E mangi fo i wai o la ko e fa i ke mo se mea. Inga e fa ngo fie o ka ko nga lu fa kasi. Ele fa ka ko nga lu fa kasi pa fa pe e sa pa mai la ko. Ai kau fata sa ko ka ko le mau ole mau ka ko a le ka foi e ka purkuria ku le sa o mai ala ko la ngo fo ka fore ka ko fa ngamaro malo fa tai no fa pe a voi ma fa so i te mo fa no ma le atawa no fa pe a fe any facility i current issues Be afa penge foi la o sala SMI ma mena sau no ile fionga le di pale mia. Ya. Ai sa kaua fai foi se fisili ia wanga sau ngor pale mia e isi tam fa na ule na malanga mai tautonga ai I ma ko fai fa kusikala ia langa la wangi nga mai ia fai fa kusikala ia counter loa le ia tulanga le po ai ma tulanga e man tu o tatu wa fai va na isu e le issue le au mai ai afa pe fo wale ya fe me nga sa ngol parmia I mean ole ye me ole fo to ma tu le fa nga palo tale kapisa solo mai ye fa nga fa ko singa fa tu fo ye le ya ma se si o tau sa ve ua e se fa fe si le na o se mata o pu ina te kau te le lava so wa sa le me wa ye uma ia ma fa fo nga li ona inisi o na inisi o tu sitala ele a fia fu le to tele ma le lau tele sa yele mana tu le la na tau umi na ma fa au pe le fa tala no nga ma fionga pale mia se kau su e pe ye se fesili ya ku pe o no ta pena se su po se tangi e tu sa yo nei mata upu vui so vinga e moni am fa ma oni asiata le sa mata tu fo im fa long to ya e pe o vai pe ano fa ya tu ele ve se fo la fam talanga le nei o le ua wha au ngā el vaenga lea. Ia press conference ia al palmia, e whai a koe la ko fesili ia ele, ia la koa fesili. Pa te peango whai aku, wha mole,
o le press conference al palemia o maka upu ai sa ngoa e palemia o ingako e alu uma e ko fesili ai le va pe esel la au mai pa lo ngobi ke ka uma e ya o ko makual ko le ke ha i fu fuanga le le ma lo la fa au mai ili poki el pale mo le ka uma ngile le ka penge ka la wa fia ku le li palemia fa langa press conference ma me uma la ai pingo vai ele o se mea taule ia lai sa o mai palmia vai nga pele o lai ko kongu ale se maka upu kau fa mal o o ka kau lo nga i fesi tol ai ese arme ia fo ye esta we fesili ai ka kia pe amo va o ku ma ai ma ia aula mi o le so ma o feso o so le la fa mo i fa ye la ko kuskusika ai olo la kuskusi sen kuskusi awa foi langa nele fesili ai maka upu nga ia nga mai el palmia o maka upu awale le leia lumo le ku e kaulanga nga fesili ai i peingi vai nga kaunga nga ku ko fesili vai kai ni leile fesili ai o nge foi le sikai o umia wa mai fo isi maka pu fo palmia ale poko ako yo so ku alu inga yo ku lo fo yo ka ka ia lai au mai lai fi mai nga la ko ya ku lo la ia leo ya inga ku lo la ia vai o sa ka wa fesili le mele fa pe o le menga o ka wi lo ya wa sia pe o le wa ku va enga le e wa ku ma fesili ai nga lo ya la ko excuse me ele o se mele au ko no se mal malama ia le nga luenga ele o sau ko mele nga fai ngai ole por kalama nga fai ngai ole release ale li palemia awale ku ole ala bala au ko because o ko ke molian maka upu ngai ile ku e ka ulang fisili ko wa ia maka upu ale anga le ku masalo anga fa pe ku mai sa o ia le press conference ale palemia ai fa ia ku e fisili le ku masalo ai wo makwai ngo press conference al mele soli wa esel mele sa ngo el palemia esel mele o ko fisili lang po fisili ia lang pe inga nga spa mai se singo mai la ia le fa mai ia aba el ko press conference ka u ka nga fa ku la fa makalanga ele ai ma se fe awa se sa we so nga mai fisili ko le mele o le press conference al palemia nga maka upu kawile malo e faali yaku yake uko ngoko woro le kusi ka fai uko le mfai ko wo fai so enga ba enga nge ele nga fa lolo na second tired of mega uko wole ko fio fai mai ila u membership of apa le lo va fo ngal ko kongi ai ai te sila fia la uvio ka vui va tu sua to le to me fa era ko kanga le ala ilo la ki Samoa you know ele me se va pe mai ka ko fongo le you know se ma fu anga ya la yo le ofisilia le wala nga tasi le tanga tawa wa leva fo inga nga kusikala ma oskanga ka ole fa ya na por kala me fa sala la Samoa ai se le nga le halu fa karangol palemia si o ele le tu fai tu ai tolo ngata ia la merenga le ari ol fo wai tati ia la si ko inga fo ia si o mata elinga pe ai sa halu e ai taimina halu ia o fo taimo fia me sa halu ia i matulang fa pena arfisili la ka kalio o ngai ngofo i Samoa ai se ma fo ka pu wala ngore fisili to no le fo io tele au taimo o le te fio i Samoa ele sa wole mo fai o ye se pa wa ki le val ta malea male fionga le palemia wole al wai lai fatala no le palemia i Samoa i meo isi mau me yanga ke le alu ma fa o so ma yesko ingo te o le tuangai o na fo ye Samoa le palemia ka kaulanga lu fa fisili ye kala so longona tu lo fa fanga tu no ma lo lu sa se lu asiat e ala no fa pena tanga tel na tu lo wa e ko ngo fai mo ko ai lo ngake e pala ai ai ole penga fa ko sa leal de mele ke lu fai mai ola ngo foi Samoa
La mele fa palengi nga me ole alo fisili sa wa palmia kali mal palmia kulanga fa malo ai awale o fa la muy nga ma kuila e pa menga lai fai mo muala ya ole pe o fa yaku e pala ai lua ya on kwa fa val valea inga kele ka pe ai o poko la me lai fai no he's not al muka fa val valea ele leilo la kwa ke nga mai oi ai sa rola ia le ya ai a fai ke sa o ke le halwa ia ya ma le sirola nga o fi kama mafa ya kama mafa fi kama auku fi kama pe nga e sei kama ki ele e lo pole la ko nga ia marisi me avole le ia la va pe ia nga o ele wa ai o ios e sa wele e a foi café mai ele la o nga i pakingongolanga luenga ka ko vai la e mo ka fa valvalea pe a foi nga ngai fai e alwe e apo ka foi kinga ngai lo ese apo langa la café mai ele e swa su mal meli pa kamau ai ngai ia malang manga me lai fai ele nga fa lo asia Ia ke awaia to be fair le fo mo ku sa nga vui to be fair e ka foi ia la ko le e fo nga press conference ku le pa onga ba press conference pa mia le na lo to vai fo ile e fo press conference pa mia e ka ngo o press conference ku le pa nga ia fa pa le ia la ko kuskusinga mo la ko finga wa ver fo nga ba pe fo nga se fa ku au fo le o le aula ku le pa o le aula avo o le winga na lo te fisili ai leanga o lai Samoa le ia tau ana tai Samoa ka ke o mai me o mai le ai ka ke o ya ku e pata jo ma o fiu fo ia vatu le no mo fongo ko e sau ngor ka po kalame e oi o le foi na te tala le no mo ele matele anga fiso kai mai foi sesi e wa ka mi ngor ka po kalame man to foi vuile na ave foi tatou tar sanga Samoa ele ai ele o fa pa kwa o ia foi ngor tau ia ela tau ai ia te so se fai ngā malo lava ale lalo langi. E kasi ale main press conference piko i ka ua. E leo se press conference ase opposition. E o umai le mea lai ia le fai ngā malo whether you like it or not. Va ia Australia o ia Amerika. Ua kuli faafia ma fai kala faafia ia Donald Trump i le CNN. O lai waku wa CNN. E o atu war CNN ele personal fo ile ole makua kau nga fia ai nga o CNN e o le mea lefa ia ai a filia ia kai ele fia kali ai then ole ia ka kau nga ala mena le no fa fisili ole tele io me e fa ele uso fa sala laule nga ai le ai o se kasi fo se ia lu lai fa tala no al pale mia ole nai i Samoa le fa ia tu le tala le ia fa tai le usa no manino ia le fionga ia vui ia te lo le si tali e sili ona pito sili ona sa ole le fa ba tala ina e musu ia te e musu ne te u poto kuloa ora karisa o una nai lo tanto sa o vui ma o fo ila u luas furu senge ku ko nga melia e musu si o so nge ke wala ku poko sa te wal watu wata mai sa wa la ku lo fa mangingo e pale mia enga ke la ngonga la ngor kama fo i oi la ia lo ngaro e fa pe ngai lisi tangata i oi o la fo nga ke mala e musu wa ora kai mia lo fa sanga i mala audi ora kai mi fo ngai papa ki so ngai si uso e pe ia ora ka fo le wo kadia yesu io e matua i o ye papti so ngai na e fa sa o ai lo mea ye tau mo fai io la le fa o nga mai ye e tu la e pa vui so fira ai o ta ua le na ole a fo ole ai e eyewitness ia le fa mo ma fa matalanga o tala ina sa pe le inga officialia la ku lau record ai lumo le li pale mia ia ma kingoa la sa e present ma ia inga ia e avea ia le kalsao ile tunu
Kalsa ole. Ai ava kwala ke le fesili ia ai oso mai se afo se ki Apollo Kongo la ole lipoki nga. Ai ilo ele kung nga me. Al mesini nga ngaleanga. Pe ole wa vai kungi. O la ele media. Ole wa vai ai I ma le media. Ele ka kau nga vai lua le media. Ole media ia e kau ka kala so ole upule foi mai e fa ia makole ia le afo ia kulangau o au nganga al malo fa ia mako asoli ia fa la e fa pengang fai e fa longa winga a ole si vai nga pe fa ia vai nga kuile e pa ia a fa ia le vai nga fi fiala ko ile fionga le pal mia mal fa nga malo o va fela la o fa ia o ko ole e vai luinga o ko ole kangaka kusikala mao ia pe ke ala ku ai fa u mai ia ke oe e ke alu ia e ke alu ia nga I ka faisa ofisile kasi ia ma at least ola si la mai le palemia ola ka e sa fa ia ole in a press conference ole ka ua o lo wa manga ia inga ole vala au mai ar kai kai ole ku fa fela nga ia lue a fa nge yeah well will be over everybody's dead body ka vai le la ko foi mai kuile e pa ko fai le e ko sa ko kai kai le ku you know o paulanga longa winga la ola ele ko alu la I press I fai kalanga male ku nga ile la alu fai fela fai nga malo e sa o ya pa venga e vela nga ilo ele ku sa o me ke fai pe a fai e ke fai ku awa o me o e o foi la vai nga le o I le fionga le pal bia you know se o fesili I maka upulai au mai el malo e maka upulai au mai el malo leanga ole la seia o finga malo because sola kula la faʻasoa mangui o sa e le faʻasoa I apa le foi le ia e koala e ko ke koala pe ako wo ko fa ku le pa o leanga o kilo le il sa nganga le li pale mia ma o va ai wo kilo I fa ma bonga me o ma sunga se pe ia o ele ke pe pelo a o la sa o me la o me ma can you do that of course I can langol la kalanga fa ia stui mo maua la mo mauli se ma fia me la kalanga la mo mauli le fa lo ma la kalanga you know o fa sa wa skoi ya se wa e pe pelo ke ya kali le you know le winga ram kalanga se wo fia ko ale ku a o ko is ka kali le o fa inga ko ale ku wo le mfengo ko a vere sao a wo ko ave he o ko le me lai ko ki kali ko yai male ko e muli ai wa o pe o mele o yai fa iso ya sawa ya langa fa fo iso o yesu a so fo sa kangila ya nga fa lo va ku fa fo mai sa Malo vai voi tatou o inisio tatou I tatou wa issues o le o mai au na tatou mati na le tūlanga o le press conference. O le isi tatou issue le hafetu asau tustu singa mai sa moana nafi o le tūlanga o le ua toe tawhia mai malapata I mai ele whamasinonga ia le taitai o le tua ngai po sunga tuila e pasa I le malina ngoi. I le tūlanga lava le o lona whaau pe ona whaitalanga I whamasinonga maramata upu le molia I na ia. Ia, ole mea mongi o e matua, ia ole foi lava wa whailone te te. Le fo au mai tustu singa le radio, I think radio Samoa, le lau te au mai e lunga. Ia u whailone te te e o tula e pēra mori. Ianga tate ia la nava henga walanga o sao marse se, lai in process, foi le te mile nei ai, ole wha au mar wha tupula ia pēa, ole whai o sao noanga nei. E matua le ia se toi popolo le toi I nei tūlanga fu I o lapta inga o lai ua. Ia le lau toi au mai sao ai kalasa le. Le lapta inga le ua toi au mai iai. Ua kakau noa o nga kahau whiroa. Or vesidi. E uska ia ko inga le si kahau whironga rua le ua sao. Le aso wao e ua lavalo si la fia ili toi ina. E wha mata ua lavare kolosi le ua mailonga lua e.
E ka ofi e loa ko inga me lea pele ai lau whio pu. Well, I suppose o tuila e pa fo ie a fo ie o le tangata mai o te talitonu e le mwhai ko le panko langa laua o le laua saunga sa o le tamaitai whaamasino I kua o pakakua I melenga ke whaipea. So, ele wailo ala kulepa. Ele aila so wailo male hands behind no ngai ele mele. So, awala le mele o hape o ya mesi wala valea yo lava ya upu fai. Mesi lia o fai ya upu malea. Ya ala ngau le o le mele ngale o kongwa ele pai ngai ko ele ngfa. Ko pa mo le ngau le. O kuso le wingo le o la fam talanga asia tama ma le ata o mal fa fonga me kamo le koe inga e musu ai nge ke I ua mo I se kala ho I e fai I ya ke ia a ilonga kulanga e pe o nga ia fakingo inga o nga upu e koe kau kala mai ai e fa pe o ia e poko o ia nga ke ilo uma o ia sao le ala ua fa fonga mai loku le pa le ua fa sao ku le fa masingo longa lua o le ua avaku ai male e ei kuopa kuol mele pe a koe fai. Yeah, man, he's gonna be folding his arm and file mu foi la. Yeah, masalo e o sinkaimi. Yo, sinkaimi o la le koe. Ale koe inga. Se poco yo koe inga fai le me. E foi ale kaimi e se isu al koe inga e foi kaimi koe punga mai e punga mai ese foi le wala e punga mai kongule se saunga ngal koe. But he for now an kaimi ngai asiaka. Le ai o kar kongu ola am kuanga le pi lima sko inga kaimi. Le atau. Le mai so fina ngalo le atau. E te fa ina pe yo o ele si kama ku le pa wala nga atu. Le si de kula kala ko mo ya ku le pa. O le lau ke fesiri aku ya ua sa ua kama uma ya ku le. O le aso o le afo se kapu pele ai. Ai o vai aku lai e ke le loia ile fakonga le au ko alu fangi ka melu social media o ke loinga la pe uma le pa ku le ko le hearing foi le se va ku submission le loia ai on ka upulo ka ki ke ma ka le foi ma sang fa mai ya ku le pa o le angai le malo ku so ka fa le angai le malo o vui lai lo ele si de fie le vui le lengo le ngai o malo markau fadenga ia wa nga de ke o lai fa mai o lai fa langa ngai o lai fa langa ngai o le lai ko ava ku le submission no ye polar ko nga mele mo mie ia atiata mali ate o mal fa fonga be lai ngalo toina o le mea foi leanga sa ngā lai o ngā usurusulus ko ingo kupua ma wa ai ma asiaka ma mea foi le e kausu e me e inga i mawhai o aku lu fi ngalo le wa le sao I kukongo le palmenge ia a fai mai foi kulepa ia vai o le o fa leanga mai malo mal kulanga o me le o mai kongo o mai I kongo le palmenge you know o le kangaka o masangi because he was there, you know, and he did exactly. Yeah, le fai kungi. Si kusol me fole le lai a sau ko inga kulu molfa aka kilo longa e ko bounce back mai au ngo folding uma le mo fai nga vai e nga pero lo kule oh my good boy peng fai mai asiak o me uma ngengo foi le ko foi uma mai si inga o ko kilo ko inga le fa e o sa rola e fai mai ola ele stui ele se ngai lau mele o fai e kalangoa I issue e o le ngai menga longa lua ia lai o lau fai ngā malo mal fai ngā malo le HRPP ele ai ma se avangoa a vea I se kangaka lai ngofo mai risi ku ai a o kou pale mengel mele lai kou ki ka fili sa ngoa kou ki ka fili sa ngoa e la la o ma fai ko mga ku o ale o ko mai lo I usai fai o ko finga ngalo e ngai ele malo lua ai o mai lo ko I fa le ngalo ngal fa le ngal mele fai ko I ele o ngai se malo stui ke le o ngai ko ke le o ngai se malo la ngai le ngai ele malo I kua mai le moka
O kua mai o le mauka, o kokongu o le pale menge o Samoa e kaualoa ai mele ka o le ikua ngai, ma le ngai o le malo. O kua mai o le mauka, kasi a la kou kau o veinga, ma kaualoa o la kou langona, ua ngā o le whai ngā malo. Tanga le spad menge le mele ikua i. So, you get that, Stui and HRPP. You know, spad menge ikua i. Pal menge lang kofi o koko kio il pal menge. Ola ia makua ngai ai ol malo o kua i e kasia ia lako e kaualoa la lako fina ngalo malo lako leo ele aku wanga le fainga malo wanga le fainga malo ai au ko wanga ilo le fainga malo o kau pa le angalo e ala la kai me mawai o ko le la amaka nga mau ya ile ngang falo o le si vaenga mali e ua umalava le pa elections avai mo tolu ai ona o le fato a o le lei se faʻasoa o le vaenga le sa ta ua e le fionga ia taioli seu i lana faʻalau i loa ma faapea mai o se tasi le o vaenga na pitu sili o na toe suia ai lona mafaufau e lē o lea le mea gafolafola i le HRPP o le vaenga faapea mai nga fola ngai aku mai le HRPP or kola e lima selau. A lea ua ku mai le fast, e le fola se selau lima se fu. A lea ua tu fatu selau lima se fu or back to school. Ai au mai le avea ia le HRPP ma la tou ia i faipule. Ia kako saingi uma kako kike. O le mela le matua te lea, i le confuse o le mafaufau. Nga fola ngai le lima selau e kufa. A lea ua kufaku le selau lima se fu. Pe fola pe le i fola inga. A o le keywords po le focus le i o le kufa o le kupe. A lea ua poloa ina umala tau e tuila epa. Wa aku e le hase se sa wede kala. Ina ia saini umai te te e le tufa ina o le tupela. O la ala whatever ngai muri ka i por kiki vui. Ta pe foi sunga le atau. Lono winga o mea na fola le kola. O pe pelo uma mea, e mawhai ona wha upu wha pena. Ia pe o kau ma mafa kele lea kala o whai akua. Ia pe ave ia... Kau whawarea. O le ase o fina ngalo. Awa alanga anga wha apea ngei. E mongi le kola. E pe o le upu ile lor whasi keke ia la kouru ku whanga o le se lauri mas futu wai wha apea mai. Se fa akoa mai loa lale lima se lau e kufa mai ngaka mai se lau lima ale mele na e te ta ofi o wangi mo mai wala mai mau ku pele ale ku ya mata mai so virangano vui ona mai le sunga le ato ya ole pumonia asiata ele koe kau fola inga ele fainga malo ia le kufanga o le afo o le se lau lima se fulu lea mangko fo yo la ko wia nga la ko fola le pipelo le fainga malo ele ai ko ki kal kongu ai a me se ai le ile a Sri amico le ai nga ko le HRPP wila epa o le mongi fonkoi la ko ai la ko ke faia le upule mai ile ai le o kolu savali le faka usanga le ka ke ele ai se 5 milion le winga la lokala wa umanga fola ile manifesto ale a foi el fast ile fainga malo ile pai inga lenkea e milionga el kausanga la kola yang ke fai mai ele ese milionga ele ese ya le la wa kula ya kul fainga malo o le wa maka wa ko fai le ka ko election general election le snap lenga fai ya ole e ko koele kupe le 5 milion so ele o se me ko e kau fola o lai ko kongo le manifesto kuai le 2000 le pai inga lua felu fulkas e 5 milion aku ingaku i kumalo o umala ya kingai au le o kula i mai fa fika uli lalangi ma kilo ai fa ngalo o pe o se stimulus package olea feso soangi i makua ya ma ai mai se le ka o le back to school al mega ka ku kilo ai asiaka e pepelo le melo le kola le ngafai e paulo ko inga kola le ngafai melva inga le me fo le kola le si le o le ofules
A o te upu i le kupe le ai. So, saka e sao e saka unga whapea mai. Mako ke makuala ngolongo inga whawhekai i lau fionga le i pāli. Mia malau whainga malo. Ua mafai o ngau ko ave le mongi ma le ako koa. E kusa o ko falanga le kungu. Whawhekai e ui ainga le i uma le term le anke ngei. A le lava o ko wha koa. Langa o le ala ka o koi. Ua levang ka o ko patich ngei al whainga malo. Ala ua wako. Ele e vaku e ula ko kusi la ko kanga nga vaku onga ole manuia palom fanga uma ainga kai kas olo tatu tunu yanga falo e to pasa o le ia finga ro bui ia fa fenga ki kiro nga lima se la worka ka le wa ku fo le 2 million ele ese comparison lima se la mo le 2 million ka kausa. O te whai atua i fo i ole le make sense. Wa tasi le mea le na mai mai a air ko inga fo i le na sau mai tu lou o to e a fea. Tu lou le tu malo. Ia ka uia ia ko inga ngā o i fo i. Le sa lo bo jea. Ma tu tasi lana le vai ngola na mai mai. O le wha mai le o kufa wha sori kura fongo kupe. Ai ngalo le to ina le. Sa fola le tato ta ilima se lau le HRPP. Pe ana tu mai. Pe anga kura i mai. Oila ia ka ko ngera sa kala ka mai ki vol ata to no la ta tulia upuro ngoi oila la po ala ngoi oila le la po ile wala e fa tu se laudi mas furu le o to ia ora nga oi tu per malo ma le dim ofela mai le dim se laudi ko nga oi ia le HRPP pe fa pe o le term le la to tala no wa o to e ona le fa punga le na le to te mai fa mai wa nga oi ia fo le tu. Alo fai asiata i le whao ngai nai tui la e pama le HRPP o le mamalu o le tunu. E mo moli mai ei a lato upu le sao ma le a mia tonu. O nau mai a leo kanga kau lea kungu u fau mai i a langona e sori kura fongo ala ko upu le fai mai. Aia, o mea o langa fai ngā oa o mai o. Ngā oa o mai o. Ia le ula ufai mai ia ko inga le fai mai ele e soli kula fongo longo inga kalanga nga ba ku ye o ka vai lai fai ele ko kongo pa ke ki me ngei mala soli ia le kongo pa ke ki fa fe o ma fa ka o ko pa ke ki ma o ma fa ka o ko ilalo le manifest ia se te taua koreti le lei mai le internet ale fionga ya vuia le taua e saro vole uale io e o pasia il pak ile a fo ile fai nga malo kuai ya on ka ko mai le fo o la ko fo le wala ko fa o la ka inga le ku fa mai ya le fo fa mai 2 million fe ya 2 million so le se le ile yo kai mo pa ke 2 million ngari Pake ke 2 milion fa ko langa o le financial ia e maka ku le end of June July a maka o ingala il budget le va le main budget o ingaf ko a maka il mele ko ke fai mai ai langa o lenga o sofa fo se il ka ko palok a me o mai ko ngol vales ka mai vala vale ale o man ku fal kai se lauli mesfu e kusa o le kasi le milionga valu se lau ai ku malo kai kasi anga o ko le o pumongia ia o fa ngalo ko ya fa pe ai umangenga o kwa ke le ale o kuinga o kupe le ku ai le ro por kanga ai la o ngoko ye kal sa awan e le nga fa lo siak malo fa tai o le sim ta upu wala walunga le te e ma le faitioina e le I tuangai e mai se lava le taitai marana fai lautusi. Ia, whapena fori sui taitai. O le winga fo ile le i ta alolo iu ta pena ina mo le umusaina mo le toi umusaina le lei o le moatofono. O Samoa, wa uma fo i ona whamanino le fionga le pale mia le ano fale na maafuai le whaatou fala inga. Ia, a lea lavai e fai mai o kupe mai mau e o le tape nanga o le sisi ngā fua. E fai mai le tu lea o tupe ma o mau. Ia, o le dama e iei le tofa.
e pe tatou talanoa i nei mea o le ta'alolo ma le fa'atauaina o le tatou toe te talaina o le tatou mautafono. Ia e mai se fo'i o tapenaga o se leni o le fa'alu i le aso fa'ailogaina ma le fa'amanatuina o le aso fiafia o le kakukuku o kasi. E ia mata mai soufinagalo a lea e fai mai fa'amatalaga nei o kupe fa'aalu so o gafai ma le fa'amaʻimau le ua fa'atapenai nei mea se maina se tofā vui ona so foi le masuga le atou. E malo va tei I think ole me kaunga alu ku le pa malanga vaenga le o e kali le ku u fisili le ku la po fesa yengi kupe. Fesa yengi kupe. Ar kalale wala var kasi le so fa ilonga o le yengi kupe o ale malo. Ar fisili o fesa yengi kupe. Pe anga ba so le kala ngai. E ole kamalo e le manga o inga ia fa kamao a inga le tunu. E manga o inga ia ola ma ki kiva a Samoa inga ia mafai e unga kulanga whai la mafa pe aku ia o mai whai meia mai whai meia sisila vo ia o mai loa le kangofo inga kuila e paile i wha pe ngofo inga ko filau ngofo inga kuila e panga makua moku ia meia lai whai mai e le wha vai pepa ule la au pepa ule le a whainga le kalo a whainga le ele fai mai fa vai e haonga kokongi sa va kingo mal kai mo ko ngo fo inga ko koli sa wa ya ku al kai mo maka fa mala ko uma e o mai ai ngo o mai la ya ku le pa fai lo le maso le ku Samoa o le upumongia se ivanga ngalava kulo se ivanga ngalava le kangaka ma le kama ele alofa ele ese alofa o ia ke ia I longa kongolonga ainga marka ika inga o fioanga malalafanga onga lako le paki pakia lea e pei o faiva o le fepo ia le fa moe ma le ko fa le ua avaku le fainga malo aba la sino fia le palme ma le fainga malo la kele kupe ia la sang ka kia ia kupe anga fa bengi kupe mafu o makua mafu a kole kungu aba kai la sisi laku fa pelea au mai vai le kele o mele la fa le kungu fa mole ele I umal ko ngalu ngali ku ile ngale mele fale le pesi apa fa fango kulo wa ku fa fonga mele kungu denga ko suia ye le me ka o le maoka Samoa denga ko ave se ai male afo I male maoka ku ye le pale menge walua ilalo mavaenga ale wo koe kua mai o le fale le kua ia I le pale menge ma le foka fikalai le kai melengei o le maoka la nganga fau fa pikoa lai o le kofi lau eki ale sanga o le maoka la nga o longa fa kakau inga ia fale inga sui kai kasio o sui fai pule kai kasi ala mela u fai ia le koe kua ko el pale menge aya ale ukula I mai le fai nga malo le ukula I mai le wala ko fa mai ainga u ko nga luenga le mai tanga le kala ele fai mai ele o fai unga le amakanga no amaka o ko ale upu masangi ele o le amakanga o longa fai unga ya le la fai ulele e ka kau ngau ko fia ia wa o ko ngau ko amakamea le wa fai umele fai nga malo le fa ko ku ile wa nga fa pe o mai fa ko ku fa pe mai ai ela mala ka ko kinga ngai fo oi se I lope ko mai ko ngol e ka ile ko mai le la ko fa umala ko pa ungai no le nga ile o ko le mafuanga o le ku ngu lo nga fuanga e ka kaula nga fai se fa ai lo nga inga le lei e sa mo uma te o ai fa lo nga inga ai ka kaunga fia ia vai olai lo palmia mal kapenge ka sole o mai kupe ngai ke o mafanga nga kupe ale ke ile wa ngabu mafu mai le ko o mafu ta ko kupe nga vai fa nga ya Samoa la le e vai le manga I ole me ku ngaba oi makau kia this is history in the making as yaka mali akawa first time in history wakako
whaalongo ai, i se pache le whakingo ai, le kuko o kasi ngā mali liu, makuli ai le ko ngā vau ko kua ama makua, ngā malanga ai maila e fia, upua ma mali e koa, maila ko ue a, pai su e mai le kuko o kasi o Samoa, ngā ave sea. Ai ale, lo kako, aku ngu ngam kua, ngā ilonga o ngā laku ngā faʻasoa. Kako ngu ngā faʻasoa, ale o mau mai. Ele ai la ma fia. O le ua soi fua mai e malako le kaimi. Kai le pale mia malang ka pengeka. O le mea le lei ua fai. E ka ue ma oko. Le ra le ka ua o se. O oko ngau fai mea le uma. E le uma e ko fai mau le ngi kupe. Ka au ko le mel vaenga le. Le i lo ngo e su e mai kupe i kele. Ya. La fo el kala kam kiki fo le asia kam. Fa nga mai lo le shalap. Ya dengan fa lo. Lo va te to fa, vui de to. E ai lava se sui ngo kupe mo Samoa. E ho. O kupe mo Samoa ko sanga uma. O la lava ai. Pa wale se senga, o fa nga. O pa nga de senga. O le wa o fa nga fast fa nga ikanga. Al mele nga fa vanga le. Nga ku fa le fole le fa le malepe le nga ko fongo nge mo ko fongo o le fa masingonga o fa le mai o le kelo isi mea isi project nga maka e faia. E li fa pela nga ko le fast kere kupe. Le o kupe ai nga ye le fa nga le fast. Le fa wa bla. Al fa nga le se senga. Ma le tua le sa noa le fionga tamaita i minister tupe e ana rosa. E le la ai ave le fa mua i le mea ave i ai le fa mua. Awa ata tau fo i tupe fa mau. Ka ko aru lai kupe fa mai mau. Malai va le lai kua. Kupe rengi ele fua mai. Ole wafu le nga fai singu o saki koa. Fatu maleano ano i ole mau. Ngi kai se furu ka langa mea. So le o milionga. E peye fōringa mai a mai le atu no e feita tu le e pamar vaenga lea. Ai ave e award ka ngaka fo i le fai kon ka laki o langa vaenga. Wa tu titi le ai ma sesi o fai pule o le HRPP le na tuana ia tu pa inga le na tuana ia tu mai si pa. Nga haku ko kongo le ngi mea. Ai wa makua fai kon ka laki e ui le ngi o la ko mai ngi ko inga kon ka laki. Awala. Award o mai ai le tele. Pe mana ona le to ina fa millionaire na o tangata ia pe ye militino mai ia. Ai fa ma ki va pele ku le atu ma vui. Ia le na tonu awa e sauno ia asiata. Kon kala ke ho ie yo so ku le fale mai va mai. O ai o ngal kon kala ke kilingi la ia o. Ia kamale HPP. O ia o ngal kon kala ke mo vaona kamale HPP. A o ngal wenga ya mo ko foi ngal HPP ngala ku kipi la lo la au ka fie mi o ngal melen kipi la lo. Kala HPP foi ngala ko foi le pala. Fai kon kala ke au HPP. Ai, Paul pala ai fau ai o mai fonga ola fie mi ngal ka wol pa. Ai a ka foi ia ka mai e a foi e estimate le kau me umalai le o kau le o kau mai. Because it is job for the boys. That's job for the boys. Pai ko kala ke ngal la ku lesi ku sa la ku mo va le kon kala ke mo va le si HPP la ku kwa oi male ko kala ke fa ya ku ale si HPP ai au mai kau o ngal wenga ngai le fai o ngal kau sanga. Ele fai kau nga fa pe nga se la wa filme e fai kau ko kiki a wa over male waka milionga kongi ai. See, it's all job for the boys so that he will maintain his power. And that's it. Pengo fai aku ele manga or kamalo inga ia kamao a hinga le aku ai manga o inga ia makikiva ai kamao a hinga nga oe la ko ke ngu ki mea vakas. Well, that time is up. And I'm sure your HRPP will get nowhere. Si dia inga ma vai ma oe. Na oe ka fau.
ka fau na lan kele ka kia le malo o Samoa I ka ngaka lako o lo lako faku ako o le fia kau kua le mga mia e Samoa ni ka ngaka lako ke fia fau inga le pau ala ya lai ka ngaka langa sa ngoso ala uli le male ko ele o ya lako se pule o le pule lai ka ngaka a o ko kai mo ko kula I mai ai ele se fe au ka ngaka o ko ke pule ya onsa I mai ma ko ka mfai mai lis ka nga kingi apa ya ko ngona mau ai se fia mo ko al kai mil ngai ya no show ya dengan falo Oe ka ua fo ia asiaka ia saunga le miska fo ia angrosa. I makure fo ia ngā waku kongo kasi 1.2 billion le ka la fo le ko pe ko 11 milion ele ko ngai. Ala lava I kupe, le lava ka ke I kupe fai. O le simon mau fo le ngo ese ya morio fo ia angrosa ai la ku ia lo ki muia. Ia. O fa fia fai ki lo ki muia ka le. O mo ka kele la vorku. Oh yes. O fa pio po fa ru e fa ko fai e lo ki muia lo presko. O le pese anga lau ki muia. Kwa kele ar kupe. O le kwa kele ar kupe. Ale mai ya. Ai o mai fa mai mo le kupe mai wala nga fai me o le kupe. E kele kupe langa lai lo e le faʻasoa ia ka mau ainga ma kupe mo Samoa. Speaking of HRPP, vui lena I tau noa na nei. Wala ele mea ua kupure ngai si vaenga wha upu whai wa le mafai o na lato toe sa ili se tō wha mo se taitai. O leo le a halu ai lava wha pēngei. O mara whai ngā pāloka a sa whata mo pole lua le sa iai ia sevete. O mara whai ngā pāloka le manguia lako HRPP. Sauru whai ngā pāloka mā kou vaisi ngango ko ele lako HRPP. Le fo o matu I fefo. Vai maunga tolu. O le mea lawa tasi. O te whai atu wa feo nga o le feo li lunga, o le feo li lunga, o le failure. Le taita I ngā si toia ina. Ai ole a lolo ai hangi ka ngaka ngofo I to tonu. Langa le wa e sau no mai si lile o e tā whawhau. E wha ta lafonga. Fa mantala ole upu tonu na lela ave ngai fai pule yen le wa ka loka wa ke ropo se upu pena tau na ave fa manta ole wo ta fa wa yai awa lima kausanga lela akudi lima kausanga lela akudi ku ngai wa nga le fo ka le lima kausanga langa lenga va ve oso sia ka ko snap elections no winga lima fo tau sanga ia la ta fa ma ta fe so lo ai ku kongi ai ka fili sa ngola val nei to ina mole ese fofo e a vui so finga ngalo wa te lo o se fo mai o ma fofo ngai me fa per asiata ole e te lo po le pu le masa na pi fu e fata ta la fonga a le va per mai e kaukala loa o kaukala fo and that's the problem una fa per o ngei kanga ka umai ku ka fo kuila epa ele iko o kukuli mangongo ya kuila epa se mangu leva o nga mawale unga kuila epa o leva nga suir kai kai o le ku ngai but because o leva pai o nga nga o fo ya e ke pisa lo fo so la o e o ngo yai o e o ngo yai o malola ko wiloa kaku fa ngai kaku ka fa o mo ngai kai me wa le si kai me le si fa nga palo ka ele ai ma sei si ka ko esa I want great HRPP members e o mai ko ke fia va ai ke fia va ai ngi ka fo le langa o le ku o ka ko le ka kawang ku ua ele ngai le mo ka Samoa alfa belave wale o se ngai me lai fai o nga o ka fa nga a mo ku e lunga fai kala pe ku e se ma va me fong ka lai la o fio nga kai ka ku ngai e se ma ka o pule ke sa ngo mai e le nga le ka ku ke kala ngoi nga ya o nga o le mafu anga fa apeka si sirvo la ya ila ku ele ingongo ya stui le ai leo em fai ngo ese
Fai ngo ese. Ia nga ko ngo ko fa fongo ka ko fa lo ngoi I sa nga fa muinga le nga fai mai ai ya. Io le ya ke ia ko valu vo le ma ya ale ka ki va kwa le se me ocupo. Ele se me ocupo. Therefore, ole me ale ocupo. Ke pisa lo. E pisa loa o pisa fo. Ia o nga fa pe ai ale o ka ko a lua kwa fa pe le pako I le pako kinga ia pako kama ia pako kinga ia nga ko fo la ia muri uma ka mai pako. Ala quale le pako la kupunga le vai ia fu ka mai pako fe punga le vai. Ia la piko ia uma e fo. Ia ko alu so. And that's what's happening now. Wale ai se ku e ngai al malo. O nga le ku ka fawa mar fa lele upul me le fai. Ia fa lo. Pe ia tau, ala so vinga, lo si nga kali se. Ole mo kwa nga sili le nga kupele lei. Ole ko pan mengele se me fai ai mo lo nga fe masin. E wale wa fa tai oli se uta to lo atu ai. Te tongi e mo ko lo fe mo ko pule lo va yesu. O mo afe mo ko ole kupele a nga le malo langa ele o ngai le malo wa nga ngai e fair enough e worth le nga fe masin. Ala nga le o ngai le malo. Ole mo la ko wa fe fa le anga ka fa le anga le malo ke mi mo. Ma nga ia foi ngai pe o mo afe ke ka fa le anga. Io o mo afe a ku fa la. Ole me pito I le anga lava voi ma le atua. Ole tangata na watu I totonu e le masani le tau fa le anga. So le I kai le kausanga ai polo ka fa le anga so le. Nga fa ia o ngai pen se minga. Ole ka fa le. E fai no go inga fai nga se minga ka fa le. E sa le Au ai te fai atu e la tu e le tai ngala ku malonga loko fa mau. So le lua masinga ko lu masinga vai ku fu le saula sa wele ai so le ua matua. Ya le la le tau vai tu pini semina ma me na le fa. Fai atu ai lo no winga ua matua vai fa la o le la avea ngei felau to inga. Ya e rong felau ko inga walanga o le se e fai nga malo. O le ua lua fo pe ua focus uma wa o le poto le to ina fo le e twist I mau cases mar faleanga le fai. E ngalo ai nga fai aku mafisiringia nga ia. I le oki o langa leadership. Mana tuai le fa pena o palo ka kele le nga fale ko mai. Le o ai kama I palo ka lai ki I tu malo I pa elections. O le ma kwa oki ya. Ya ke mo ko foi querer con eu kule per con eu vai. E le winga na lu tu fai tu ya. Ai le mafai le mafai. Koe pai lang ka vale u kufua. Se vai le keleo le. Fai malana leo. O me nga ko ni sinina el pensinina ko. Ya. Fe al me alu ye ya fi alu ai fe ya ngale u kuar ka vale la ko u kua. O fe al me alu ka fa wa ye. Ngala ai ka pensinia le tunu. So that's expenses ke le yai alu mau. Le la pisa I malanga ale fionga di pale mia o mea o lai entai to iai. Ai fa ngalo e ka vale ma. Ia o lai ku fo sa o le lei. Pe le ka ora pengisingi le pe pisa mai o ia. Ai ka si de ka vale le ma kwa kumu. Kwa kumu e ringi me kere foi. Io. Fa do le o le talo fai fo le wale ai se ko fa pe fo dinga mai nga pa wale au nga le la e iai le HRPP. Ora ka penga o e ki kau whalenga. Awa o se tūlanga ia I se tau mawhai e fusu mai ini mata upu le lei mani vāenga. Whawhitai wo e se leki o whoila. Wana ofisilingi a whapea. I say, do you have to leave? Do you have to leave? Fo le vāenga wha upu whai. E whaari ei lau lango ma tūlanga mole manuia o loi tūmalo. E ale ala wai loa ku ngei. Le ai la ele o le mele kupu o pi o lai kaloka pi o lai fa le pui o langona e me foi fa batala na vai io o le aso finga a wa mai ko ke la o funga le chapi pi le o mi fongo
ele pisa ele o fongi fongo. O afengi fongo fongo ko ki pe se furu faka kaka e afia mo kaka ling foi pule. Sa no penga e fa lima ongo foi pule kongole. Fongo ngele chapipi. Vai aturanga ngai pisi halo ke fongi ngai e tu siau io. Ole. Leo van watu le. Ke o pisi mai le. Ya voi. Ya ta ma le ata wa. Ole mele o te so my interpretation ole mele tu. Ole wa silafia le to ina. Ole aya se me to ya nga ia. Ia on failo le afatula ia fa pe melo. Ia la ese me la si blangonga ko sio ka ikaleo. Yo. Awa la baia le kau mui e lo ai o ka ikale ka il vai fa o po fai. You know, usa ole me vole le na fai ai ese ilo ai e Samoa o kuila e paranga sa ngo mai. Ka le ku mai. Pe sa wala e le manga ia se falo. Ya nga. Ya on sa ia o ngo paua po le mo fai esko inga se kaulango nga ngai o ia la kauka. Se makau. Ia le ngang palo lo sia kama. Ma lo fa tai e ona ua mai atu le fainga palo tala titu te lo tatou mata fai ule la tatou faʻasoa ai mata tatou mavai. Ia ama ia so fina ngalo mai se to fa. O le ale ese mai nei mau whamatalanga ua au mai lunga i tūlanga o ni tupe whapea sa whaalu i tongi no tangata palota i nisi. But overall i lau mai tau i le wha moe o le fionga ia taioli. Even i lona lava nu mangiangi. I whale palota ia na e tatou o e au ili vahenga whapene. Ia e se vahenga na tula i mai. O le aso lava langona bui le tula. Ma lo tai fai mai langona o isi tangata na tala noa mai a tau. Ona ona ele tau aloa pe e whaasi ungutu a asi ali i tono lona nu. Mangiangi. O langona nana finangalo na o isi na mai. Ai ole sili ona ufa no anga telea. Ona ole faia ina ole tangata ole sui ole ave le fast. Ole facilite le la le facilite lo mafaufa. Wale saule tangata le na ave le fast. E ono mafai ai ona sa fai ia lo lato sui to tonu ole a fo i o sa fa inga e o lo li poi ai ma fa so ai ta mau ainga ole tunu ale au mai le tangata ele ia a fai ala o sa uia maonga ma fa fonga e nga kai ai o na e nga tai ai o lo na winga ele I mamau tele le sila tangata pe no va tu ele le o au feita ata tu one au mai le lesi o tangata pas lai tono le tu malole kau kia ma kau kia no ka ko o maunga nga faia ia membership ma me uma fa pena a tongi la ka ko ke lo le ia le fa io ka o le fast lai ko mo le kumano. But I am now asking the question. Ni fast fa maongi ska. Langa afuange I paloka e malo ia I fo ia lautimu ia ele afai kele ia members o le fast kongo le kumalole. Ia e pe ole ta e pule staff ne langa e isi tangata fast o le tu malole. O mai ala tu upu ia te o mai le se fe au te tala no ai fu I le tūlanga I le la ko kumalo leave they kumalo alone. Excuse me. O le ko kumalo a o le ngofo nga e sa fa I le parliament e ka o le ngofo le ko kumalo I lalo o le fast. Ya le mea la inga maku fa yaku. O isi ala ko kulo. O isi ala ko kulo ai. E kingo I le palmia.
Nga fa pe kalo fai siali. Halo fai. Nga ia ka hui ka o ka ainga ka ku ki kala ngoa ma e au nga manga o me fai o le ainga pe o le ale o mai o la ko nga me langi. Fisili. La le mongi o lo ko so kanga i le li palmia. Ta ua foi ngeu koe whaalongo ai sesi o koe mai se ako fai mai le sa fe au kala ngoai aya lal me ala nga maku aku kulo we soli aku le onga o le lo fai au ko le lo fai au ko lafo mai upu le mi ngau ma upu le ma fau pai kala ngol ka ngaka le malu si anga ngai ai o mo fai la kala ngai le fa fonga mai asiaka ma o Samoa wo uma nga ko kofi mai ele kukusa uma foi makai o le kungu o Samoa lile ele kai afa kulo kulo a ele makai ke fiwa ke fa ko se longa o pai a ele new singa ko ali liu mai fai mai se kala ya fai a ko fai mai kala ya ma ko nge ma ko ke ngau ma ko kau ma fai nga ia se mele le mo o ko local kumalo ko foi mai awar kau kala fu ko per ko kumalo aku la ko kumalo ko kele ma fai ang fai aldie o kele ma fai ka pe ngo fai aku o pule ngali ma fai pule e ngaka ko o fi anga mala fanga o le pule ngali malo pule ngai fai ile ku nge samo nga ile mfai ngo mai pule nga le singu o mai fai la ku ki fa ko ngua le si fi anga mala la alfa ai ma fai lalo pule nga fa le malo o nga avaku ile ku lalo ma avaku manguia inga ia manguia o mai le ku ya nga o le kala le nga asiaka ma le akau o ile o kele o ika fua ile HPP po bo kanga ku ko kasi ai o ke fa ngoa langa o a o kilo il fa mau nga o le fa yo kanga ka o nga le skala o kanga ka o le fast o le fa yo o le afo irungu mela lenga mawai e lau ki mu ia ele mawai le afa o le o kanga ka pasi kongo le kumano ya kau foi nga su ele ya registration ngai pe o ai ka kai mo ia o ka ngai se facility foi se mystery question e ave ka umai nga ia inga e lo ai o ai le fast mo ia o ai le fast fast fa ye le nga fa lo va ande fa fo mel tato ma lo fa tai to fa vui le tawa le o ke fa sa o vui wala nga pese i o le sa i vui o ka ko fa supporters ele o fa pe o aru le ngu ako o fa supporters le ka sa i lang le ke vai fo i kusinga ia le sa ngo mai vui o ka ko ya ai o me kong fai kong mong ko le e kumo ka ko sui o nga ka ke anga ia ele fa pe ku mai sui fa sa anga i ka ole me pito i fa tai to fa tala la o fionga vui a tole ta masa tuala mal ya ta o vo i lo tole foa o po ma vai nga le tupu ale se tu ya ana fa langi ya te oi mamal monim fa ma ni lo sau no nga le nga sau ngoa ya ngai tu lo ese matai o sa mo io ai e mafua o nga ki ngare ka ngaka o nga ore ke le o langa ngā ruenga fesoa soangi mo leisi ai e sono musa mai le ka ngaka i le ai masinga hanga fasi mea o faia o le tangata mua lea e fia te le faitu ai ngā whamatalanga a sala le tinga wala ngai o faia teiteia le winga o whamatalanga e matua ia uma o faia o le iai le a mai runga wa le la tato wa ia tui whamatalanga e fiu fo ie la lafi mai tatanu nana io male mata upure nei masaua ngai lunga o le kangaka fo ile ika ia tatou i mei tau titala noa toi o le kangaka fo inga nga faala kainga o le faala karanga le paki
Yes. Ana tai fai atu. O le tangata nai fai atu tala fa pena i lau fionga pena foi ma ua ma le ataua manisi umo tatou le tatou te la lango. Awa le vaenga fa upu fai ora ngau ka inga. Wa le lava va ele i aingi mea fa pea nga kukupu ia mau fia se fulu kausango. O kanga kala ia. E tino ia e sau ai leo ia kopo o kanga ka foi ia. O le latou wa le ngaruenga o le funga funga. E funga funga e na o mai. Langa foi o langa valo ia. Laide kuspa ia. Kanga ka foi ia le ali. E o mai e fia le leia nga i le pale mia. Teilo e si fia le voi male ato. Si fatu foi la utala le o mantua. Awana i fai lau supporters o lau fia le leiva lea i le fionga i pare mia. Mongia. Leanga o oi. E fōlinga mai e te tauaso ma le whainga o lau pipi. Ia e muli tai ma lou mau ki ngoa. O le kaokonga o le amio kongu ma le sailinga o le amio tonu o le mea ngā kau ke la lango ai le whainga malo. Ai a whai e ke sau e pio hangara ki e pasi e reise pase se kokongia. Supukako. Ai wha moe i le toa telo tangata sava vali lalo e filo aku wai ma ki e fua aku wai. Lono winga la o oe. E maku se ke le are vaenga wha upu whai le ke whiaro rua i solo ai. E oi. E le haita e maa fuona ave le tātou wha amua ma le tātou lango ili. Mai, e ko akele haka kounga matuati ngā umo tātou loto ili amatanga. Ina o tātou wha ai fo i le liliu mai asia uso tulou. O au lesi lea ngā sira whia ka kouma. Ai o le taimi ana sau noa mai ai le tātou taitai ma whaapea mai. Ia, a whai ia e a mai kou whaakukuanga ia ke au. E ka ia le vaenga wha upu whai. Ia, o le umatala ia se ngā le tō wha le vaenga wha upu whai. Mea lea ka kola lango. Vai, ngā ave uma leo le tātou la lango ma le wha moemoenga. A o le si au kuori. E wha fōlinga e fia le lei le pale mia. A o le leanga i o loko i kokongo me e whai ngō vaenga wha upu whai. Tamala nāla e pipi kauaso. Ma o le tua lalo foi lea e tau le lau lunga. Le tātou i ona lafo tu leo avano whai ui rua a fionga. O le tua lalo foi lea e vatu ma le wha amano si au. Aua e ke muri ka waso i se vaenga wha upu whai. Leanga e whai ngō fie hei ngā e le lea e se singa ka mai savilia e le lea. Ai a e halu e te tau muri ona o lou taritonunga. O lou taritonunga mau sali, o re kai lea ua whaatu e lea tua, o ia o re kai e alofa, o re vaenga whaau whaile nei, o leo ua te lehei manuia mō tangata. O re uke ngā whai ngā mea. Ia, lau o fionga vui, la whaatu lea wanoa whai ulea. Ia, i sau noanga o na tātou tau ma vai lea, i o na wha mai atua i lea o le ma faʻasoa ma le sunga le ai taua ma le ngā whaaloalo. Alo va te asiata. Ole toe tala lea ia ave esea ma tātou le mele o le tautua fia matai. Al me ngā le kupu. O tātou vai ai, tangata sa muli tai fatasi ma tātou. A o toe whai mai. O nea, ia o mangaku a fast lo nga mai lola ia le o ngā luenga ngā lulu e ai ma o ngo sa i la se kau fofo mai luma i kokongu le maka upule la a fai o mea ngā la ingo mai fast a soli ia fia fai ngā luenga ngā lule makuanga ngau le vau e ke le ingi au kalo e fai ngō fai mai ia koingo o vai kolonge o ka le meole pusa sa alai lalo fui. Ya, fa malo fa apitai. Ngai pe ngo fa ya ku asia kama ali atau. Le ngai e ti nga upu ho ye na umai. Ai le o mafau i le tauti nga ma le alofa le nga lai. Ele ia se a fo ise roadshow wale ku malo ka kele i alu ai. Ala mako ke ngofo mai ai kua. I oma. Le fionga ia le otama nisio le au matutua. Ti fionga fe mai a maku aku fe mai. O ko lunga i lunga le mele.
ma va kuma le ka fa kai fa lo ma wala lo noi ai o le nganga ma walo ya so ye le wa a tonu o ya se isi a wala e fa yo ta tu to yo e pe na sa no a te mo mi ale a mi tonu i me umane ka ko ki fa mo le a mi ko mal fa mao ya a vitai o lo fa i va lo fa pe ona tu ai lu ta tu no ya o lo moli mawina lava la lua fita i tunga i tau wha mala maina a wale mala foi le mala mai wha mala maina le malo ai o makua le fia mala ai tonu e au ngal wha fonga ia o lua ia e mele a mawai se mala manga ala whangi e le tua lo lua soi fua i le tino le mafau male nganga wal tau tuina o Samoa ya pa te fo yo no le ava no o te mau pea ya tatou te faʻasoa ai ala fo i sau do fa fonga le tau ya do fa malie mautanga malie ya la fo i sau po le tau te mali i po so pulangi ai ba no fo mal tatou tunu e mai se o lua i lo sau fa inga male por kalama o le tau te ia ya o te asu atu malu puen ya ai fa tai mo lo ava noa Samoa ya ia to mau pele manuia o le tua au fai ngalo nga tofi le tua i mana lau tau te talo kaloia i le kua inga i whapa mai se afi susungu mai ka ngaka o loo whale ai ku ngau ka ngaka mei mau se ola tau tua i la se me mwhai na whai tau tua i lu tātou tunu i o le nā ai mo le taimi nei ia o si o lua uso lava me tāpta pua i o lua whaiwa o te whato whawha soi fwoi nā tuai le tātou maftanga mātanga o fia ele nei aso a soi fwoi. Soi fua voi. A te tele tātou so te pēa soi fua mai manuia. God bless. Ia. Ko inga. Nang ore maa ngaia lea o le ka mafoi le peye misir ka ko ingar vai aso oso mai. Nga o pomu a komika me vele leima. Ma o kai mko wangi whika uefu. Ia. E kamai luka loa upo le dino mai a so lo nga le lei fo lau le la fala ai a so ua loa se i lo le la afa mai vai le sa ur ka malo le nga le sai fa to ina mana tu mai fo i ta do Samoa le ai ma se la pe la vo tu la nga nga fo i sa fa nga ina e le fionga ia vui o le mele da o le sai fa to ina sai fa to ina eo o puyo por ngana e le mafai ngo fa nga inga ku nga le anga o ele o sku inga eo e pole afo se loa ma se vai nga ile anga no mar fa Samoa e ia upu o ngana e fito i tonu ile matu o tangata mo le tausanga le la ia e fika wi e fo ia le ataua ma voi tu lole eo e ai o le sai le o sai ma malu se la o puyo nga fa le pale menge nga kai mi le sa ole o puya fai tu tonu le pale mene nei to ina asa ngola ia ko fila we ki sanga ele se moi ele ai ma se pa o papa langa isia e o nga tasi mare matu o to fa mare matu o to sanga ai a fai la ka ma fu ile le fo wa ku ai o songa nga lea ale va ve la ka moi ai o yo lea o tu atu le nei fa to fa la inga le a to o lo ta o to mai ai le loto nau tele mo se manuia o le tu malo fa malo lu fo il fa fo mai vai mo tonu fa malo lu atu le yo le nganga ia male la lango ona ole nau ta i vai ga fa upu fai o lea ua tatou io ina ma tali toluina o le vai ga fa upu fai le nei mo le nei taimi e ta ia mawai manuia mo tatou e le manguia o le manguia le kau kele o koe manga oai o le manguia o le au maumea ai kau sami e lengi aka kou malala o ai le lengi kurou batu ia upu ia fa o le manuia le ua sau ma le fast ai pisu por mau oloa ala fu e kau sami ka kou pisu ya e oi tau sami le steak le au mau oloa o ia ala fu e pingi akule super povia kama se
O le lauga tasia le nā le tau te mana na oi, le u tau sirisila tu whanga se lau lima sefulu. Le au mai lunga i le social media whaafekai a ngai ka ngaka li ato. For the first time, wau o mai kupe wa vaai whanau mana tua o whanau o mea poeata. Awa nei ngalo le mea lewa i monga toro. O whanau o mea poeata le wala topu ea le aka. O le pale mia ma le whainga malo ua mako maua, ua maua i mako kupe e reko i kea. E reko i kea ma mea poeaka i anga. Vai. O le anga ngana ai tupulanga e anga i luma. Mau se au lima sefulu kulepa, mau se au lima sefulu a fiskenge. Julie. Kusa le aku pe Julie kulepa ni mau. Ia. Mo se taimi ua tātou launga tasia whaatasi. O le anganga le na. O le anganga le na. Ai a whaila o lea ua manu mai lunga nisi o whainga. Na fua ai o na whaatawina le palota. Pe a whaapea e o ai leo o ngara sosu e ngomene. Matkaungo. O lea lala ka ko fasiringia roro ko wha mau. O lea lala tato fasiringia loa. E a le tato umai kau kule yakusia ko wa mio. Ai a o to wala e to te nau nau a e vatu le tupe mo le taimi nei. Ia vai la tato ia. O le vaenga na e wha malulu e fu i le tau wha whonga. Le tau se vaenga te fia. Ia, wa lava mo koe i ka faʻasoa ni. Ia, la tau i whaasisilanga, no te ses wha mole kāl. Ia, e tau i tātou whaasisilanga. Ia, toi wha mana tua tule wha ausi makautia. Oi le whai ma. Maraste, whono fau tua. Tātou whono fau tua. O susungu e asia ka ngai le ngiu. Le ngiu le sunga wha ausi. O le teitai whono le sunga loia asia tātou. O ia ngā le sunga. Ioi. Le aina. Ma le pe o misiruki sua. O le sunga ya sua tolu mana ve le stangata le pingia le wha ausi. Ai whaakau o loa ia savea. Savea ia. Na o le saua i luma e whaatawa e lipi lo whaise wha ausi. Kwa li loa. Ia, tai mi whore tato wha ausi a kārkara mieta. Ia le nā awa i ngalo le aso toa na i nei. Tā le fitu le tai au po le afore fitu o ready tato wha ausi. Wha ausi esi matua ave le tina mo lona aso fia fia. Kei lo e ua meri maiski ngā. O mai asiata o umano o whaila o to o lua. Pau a leo meu te mana o te tofo ai. O le wha ausi. Tātou whailoa i le mota Samoa. Te tonu le kāpaka le mota Samoa. Leo le a whaatau nai. Le tātou wha ausi si o le fisosoani. Ia i tamu whainga si a tātou whono fautua. O le fundraising a le tātou whono fautua. Ia se leni o mai ono maua. Ia o le a fisosoani i fwoi si a tātou si si ngā whoa. Ia le nā Mother's I le aso toa na i nei. Ke ringa lai kia whaimere. Ia. O mai kai ko lima. Su e panga ia ko mai ko lima. Se fuka la. Se fuka la. E nā. Su e lau ko lima mai whakas. Ia le nā tonua. Ia. O vai e li ke reo. O le whausi fo i le teipe i o le saunua ngā Jesu le fine fo i le ilunga vai eli. O le vai e te amai au te toe fie inu mo fie inu. O le whausi au te vatua. Ke re koe ai whausi. E punga pea. Sorry. O kwasa se e puna pea lo nau. Ia le na. Next one. Ia, o le whawhiwhianga le tuala family. O wada ingalo so swani le whamoe. Ia, o le sunga po le tamaya paina. Tuala ma le whanau. Ia, I me le pone o le vea sa fau. Ia, le na utu na tununga telefo I tātou whailonga o le maua. O le isi tātou whaasisilanga Carl. Our next one. Ia na, mo le tātou fast ainga I Sydney. Sydney, ia, le tātou whaasisilanga nene. O le ato to ia whaamai ane o tailo loto pa ia Samoa o le au mamala. O le fuele velave. O pa ia le popo mau pae le solo. Le amata mai le tai sama o le tuimarua se pa ia le tailo ulo na whanua. Le tauilo ai ao. Ia, mai ua malo tu lo na lava. I le ava pa wha alo. E wha iloa ma wha se sila.
I le Fast Sydney ainga I Campbelltown me whapea, fo I le Fast Supporters, uma o lo au mau I lea, vahenga o lea turu. O le awhatau nuina lava le tātou wha moe moe e pei o na tasi I aire tō wha ma le whautanga I le mamalu ma le paia o le maftanga mo le tātou tausala. Fifio mai ma tala mai a au tātou fia whatasi I le aso, ma whaali lo fia e lang o lango si o tu malo. Ai mai se ai, o le ainga Fast Sydney a wase tātou fsosoani mo le umusanga o le tātou ngaluenga I Samoa. O le tātou tausala o le ata pena lava I le 5 tasi tu malo a soto anai se furu ma leono o mei. No whanga Campbelltown Civic Hall, address na utu na tu mai le sutasi I le taiao anga I le wha I le afiafi. Toi wha manatu atu le wha silanga lea le tātou Fast Family au kilani o le a le wha tau nuina le whonutanga le maftanga atoa. Fast Family au kilani pei o le sa wha ilo atu I le tātou kalena I le aso sa nei se fulu o me ai ua tu ule avanoa e whono ai na o le au malanga I Samoa. E wha popo mai tā penanga uma mo le fua e meisio le proklame o lo mo mi ai suafa o le au malanga. Fato ato e fono lo tātou ainga atoa I le aso lua se fulu wha o me masauni e loa le au malanga mo Samoa. Wha mole mole se iutangia mai le nei wha asila silanga ta ua se nia e le lau lau. Ia, whale la taima sa matau o wane ngalo le tātou dina le nā fia night aso se fulu ma leono fia mosau ticket wha so tai le numera na ua tu ina tuilunga ia mo sau ticket po sau teipol mo tangata e toa se fulu. Ia, o leisi next Carl Mother's Day special mai a King Falai ia mo o tou I melepone au se talia aso Tautai A'e ma le aso Faraile only Mr Falai's animal fries se fulu tala Island barbecue plate sa lua suma leono pa u le lua suma le lua tala special lava ira mo le Mother's Day mo na Tautai A'e ma le aso Faraile taimi lima I le afiafi anga I atu I le se fulu po I le tātou Pasifika po le Pacific Melbourne Market ono tasi wha Ballarat Road dia. Ia, ma le dina lea o le wha moe moenga mo le fionga I le totoali to filau te vanga esta to filau te vanga dina fundraiser o le aso lua se furu ma le fitu o Iuni o le a whaia I le dina le nei 5 se furu tala I le Manhattan Event Center Dominion Road I Mount Roscoe. Ia, so tai le numero wa ta wailunga ia mo se laulau po sau ticket e fe so niai I le wha moe moenga ole a fionga ia po le sunga e tofina ia awa le wha moe moe mo le whainga palo tateli ia ale tātou watunu o New Zealand I lalo o le wha malu ale New Zealand first ia wane ngalo le tātou dina le nā wha taupe book sau tickets ia o le aso le nā ma le taimi le nā ua tā ua ilunga ma le no fuanga o lo lava ia e fiso ta ili tātou numera ua tu inatu ilunga ia ma le tātou birthday o le neivaenga o le afiafi ia o le whaamanuyanga o le aso soifu o le tūwhine ia po le tina ia tō masina po le tisano lipa se furu ma le tolu tūsanga I le pea o nga ngafi ea nga ako ai ia alanga wakuai mai le update ali ale sunga le li awa ia po o se usofo ia misi tamati ia le fatu a o mai le o le si vaenga ia o si tasi nei o ai nga ia tiau I Portland Oregon ia alo faanga mo el tuafine tomsina ia mai si au mana mea ia misi tamati ia mai se foi ia por sunga ia Birdie ia ngata ile ia o le whanau peau Gabi ia fa pe foi tavai ia mai se o malo whaanga ma le sunga ia li tau happy birthday mo oe le tua fine a tonga 5 tolu tausanga ia o le isi whaasilsilanga tāua wha mole ia nei nisi o a onga fu ia le sa
lava tu whaalau i tele. E ieina ia o ngai sa le I manuia la tau mawhainga I le Polyfest. Ia ua manatu le committee. Instead o le, mo le whawhiwhianga I le tatou sisingafua. Instead o le a mai o le vaenga lea sa siampingi. Ia o le a ave le avanoa. Ia ina ia o ngafu ia lea ngā le ingi mako whaironga ngā maua. Ia o le a tau mawhai e wheso ta ia tu a whape fwoi tau te iloa ia le tatou lau numera po le numera fwoi le tatou whono fofutu. Ia o na wheso ta I mai la ia lea. O le fia mawani na wheso ta I ngā ma o tau. E meise na ia o ngā iele ia ini la tau tūlanga. Ia ona o le tau wha tūlanga atu. E wha fia I le tatou sisi ngā fua mo tatou nei I au kilani. Ia o si au wha linga le nā. Ia I le nei fwoi vai ngā le whiwhi. Ia le atou. Kai ori sias. Ia kai ori sias. Pero I leso tai au. Tatou proklami o le tau tai ai mai le nei e whiawhi. Le atau a maasiata ia makarle I le tatou ofisa. Ma te alolofa te le atu. Soifua ma ia maruia. Ia. Talofa lava and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com. O le Os Pacific Funerals na whaavaina le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney, whaamauina o le lua i au unanga o le whale maliu o Samoa ma le Pasifika, o whaavaina i Australia. O lea ma mia sa o loto e tama whanau lawa Samoa. O silia ma le tolu sanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata, o tele leanga waa il whaafoina o lau unanga, ma o matua fo ile iloa il tautua. Mātou te mawhai lawa o na mātou malanga atu I maota malawa e so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma I ta pena I ailwhai ngā malanga, mō le ua wala au I aile atua. E ave se aile atua tu vale mane le mautono a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hale taimi. E tā ua I mātou o tātou tūmanga nua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tautua le luas fulfai tu la ili fitu aso lwa yaso, mātou te ngā lulua e tu samfina ngalo mana onga o ainga, ai leo so mātou manao. Mo le fia maala malama atili o na sila mwhai tau maala malama lea ili mātou tu lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au po le telefongi le tatongia, tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu wha valu tolu. O le mātou telefoni whia viai, o whaari mo o, tolu tasi wha, iwa lua.
Mafesili mo tamaʻitaʻi pule Naomi masina mua. Manatua nei le tautua o le All Pacific Funerals Australia lo fale maliu e le momoe ai tautuaina oe i le alofa ma le faamāmaavenga. Afio maya, ilau ainga. Le no fuanga e matua whaata uaina i so o stangata. Au e whaata pena i mono tu wa e zeato, siaki mua mua o pepa balanga i le malaiwa le tele. Ona e anga ine i lau tūtou gavandi, o lo o iai le tatou VIP terminal. Ma e whaanga solo ai loa i le security. Ona e ulu whalero lea i se vai lai matua i maa hofa tele lava lona mātou o fi. Le whaleolo airport VIP. O lono winga, o oe o se tangata matua tahua tele ia te imato. E te se e le malu o te tonu o mātou potu whaatalitali, ma mai moa i ata ti whanga whaafiafianga ma so o se porokalame i a mātou wala ata ese ese. O au mea inu uma matau mawha Samoa ese ese mo re taimi mua mua e te tau nuu mai ai e le aiso na te tongi a o whaatalitali ai lau whai malanga ese atu. O nei whaamarianga uma e te maua i le na o le se lau sa furu lima tala mo tangata mātutua a e luaso mara lima tala mo whanau i lalo sa furu lima tau sama. E paulava le mea te whaia o le te tongi online o na whaani leo lauri City i le taimi e te taunu ai. E te whaonga ina so o lava se vaenga o le VIP i le pito i lunga po le pito i lana. Mo au whanotanga, Zoom, ia po ni mahalo longa papua o ta pena i lau whainga mlanga. E sili lava lau ainga monu, le Whanaiolo Airport VIP ko. We will not hide. Famalosi keep the flame alive. Samoa strong, we will survive. Yes, it's safe. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Oi, go! Come with me. This is where our adventure begins.
pese atu mafama tala Lo ele mafai upuna fama tala Uanu Tasi Market ile Pacifica La Samoa La Samoa Fa'amua uale atua Oia olo ufa'amai Ao mai ni pua puanga Fa'amalo situ maupea O te alofa ia te oela Samoa Le mafai o nanamu Fa'amalo situ maupea O te alofa ia te oela Samoa La Samoa La Samoa You call it paradise, we call it home. This is Samoa. La Samoa. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice.